Hello, hello. Dam maw Zomite? Tuni ZWP page panin ah, RPUF sang, lentang sang ding vai tawh kisai in ah, hih lai mun san ah Muan le Suan teng tawh live hong khah ding ka hih man un ah, hih tua live a en khate in hehpihna tawh hong na share sak un cih hong thum masa ing ei. Bang hangin share huai hiam cih leh hih pen i gam i lei a ding mate, i khantoh nading sang vai tawh kisai ahih manin ah, mikim tawh kisai in ah, kua party, kua thautawi kipawlna cih hi lo in ah, Zomite khantoh nading thu le la hoih manpha tampi tak i theih ngei nai loh, kei mahmah in zong ka zak ngei nai loh thute a kigenkhia ding ahih manin ah, nang zong za ngei khol lo ding, ken zong tam zak ngei lo ka hih teh mate, share panin ah hong thum ing ei. Bang hiam cih leh tu lai san takin ah i gam sungah, sangte hoih takin zong, kikah thei lo, bek tham lo in ah, i sang naupangte mite tawh kiteh in ah, pilna lamah bangci ding a kitual niam lo mahmah lai ahih manin ah, hihte hangin ah hih ZWP page panin ah live hong khah ung. Pawlkhat in ah ta dihdih ZWP Facebook page in bang hih na hi buam nong cih khak uh leh mate, Women Power in ka dinpih mahmah khat uh ahi. Zomi Movement support ding hi ngiat ahih manin ah, i ta i naute hong pil hong siam leh tua i movement, Zomi Movement nasepna, a mazang ding pen ahih manin ah, ko Zomi Women Power in ah Zomi Movement na hoih sepnate ah hih danin tha ka pia vua, bek tham lo in a kisap leh a kisapna tungtawnin fundraising hi ta leh a tuamtuam mate a bawlpih nuam tawntung Zogam tun nute ka hi uh ci hong gen masa nuam ing ei. Hong na share sak vo, 39 in hong en ta mate, 39 in hong en ta in ah, hih lai mun san ah, a masa in ah, hih sang vai tawh kisai in mate, dotna tampi tak zong a nuai ah zong om thei ding, comments ah zong mate, den ciang hong comment ziahziah thei. A bangci dan sang hiam cih a kipan mate, na gen nop uh om leh zong a nuai ah hong na koihsak un la, bang hang a hih lentang sang, kumpi sang lai lo, private sang khawng ah bang hangin ah, fundraising khawng bawlpih na hi uh hiam na cih uh leh a kisap ka bawlpihna a hang uh mate. Hong gen, hiah Muan le Suan siapite om ahih manin tuate in hong gen ding hi in ah. A masa in ah maw, hih, pilna a kisapna, i khuatate sungah, i khua i gam khuatate sungah bangzah taka pilna kisam a hiam cih leh mate, kei gen sangin a phual lama om leh a tel zaw deuh ding in ah, Sia Biak Sang in ah mate, bangzah takin ah i khua i tui ah pilna kisam hiam cih hong gen nadingin amah a sam hi pah ni mate. Ai le, hello, hello. Good morning. Ko lam panin ah good morning ci ni mong ei. Tutung hih lentang sang tawh kisai ahi zongin ah, Zogam ah i mite in ah pilna a kisapna tawh kisai gen dingin ah, lawmte makaite in ah hong sehna tawh kizui in ah kei zong hanciam in ah sau lo khat hong kiging hing. Tua tawh kisai in ah pansuk pah ding hi lehang, i Zogam pen a tom le a thulu ding gen hi lehang, i Zogam ah pilna kinaksap lua cih hi masa in ah, tua tawh kisai in ah i Zogam pen i theihsa mah bangin ah, mualtung hi in ah huih siangtho mahmah lai, singkung lopa dum zihziah lai, tua ciangin ah nek theih nek mawh zong tampi tak a omna gam hi napi in ah, bang dingin ah hih zah takin ah nuntakna hamsa in ah sum kizawng mawk hiam cih i han tam lo khat gen suk ding hiam. A masa in ah, tua i le tu laitakin ah hamsatna pen thei ciat hi hang, za ciat hi hang, a omten zong thuak citak kithuak hi. Tuate i ngaihsut ciangin ah pilna kisapna kammal dang khatin gen ding hi lehang, i pil loh man ci mai leng zong hamsatna kituak phadiak hi. Tua lakah a masa pen in ah sum hamsa lua, sum ngah nading hamsa lua. Bang hang hiam cih leh, i neihsa i gam i lei van manphate, singkung lopate, lopa dum dildialte pen en sum zon nading le nuntakna nopsak nadingin ah kizang thei lo hi. Tua zong pilna a kisapna hang hi. Bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah zong vision ngaihsutna plan a om lohna ah pen mihingte kisia hi ci-in ah tua pen tu laitak a i tuah hamsatna i pen hi. Tua bangin hamsatna tampi tak, sum hamsatna, nuntakna hamsatna i tuah ciangin ah pen thuman ding le cihtak ding zong kingaihsun zo nawn lo in ah ei ut, ei ngaih sem gawp lel in ah midangte a ding ngaihsutna khualna om nawn lo. Tuate zong ena i cih pilna, i kisapna pilna i tawphah ding a om loh man hi. Tua ciangin ah i Zogam ah i theihsa ciat mah bangin ah siatna lam khan citak khang kei mawk. Tapidaw gam Pasian um mite hi napi in bang dingin ah siatna khang kei mawk hiam i cih ciangin ah tua pilna mah a kisam hi in ah ki-elna peuh ahih kei leh zuautatna peuh, kituambawlna peuh tam kei mawk hi. Hih teng diudeu i etsuk ciangin ah haksatna khat pen i tuah ciangin ah en ngaihsun diudeu a, sia le pha khen theihna le ei siamna i zat ding skill nei lo i hih manin ah tua teng i pum thuak, i pum do ciangin ah i gamah siatna, hamsatna phisian nadingin ah, hamsatna dodal nadingin ah thagum thatang i sawm ciangin ah tua pen siatna hong khang semsem in ah a dahhuai mahmah thu khat hong hi. Tua ahih manin ah i naupangte hong khang ding, naupang note a kipanin ah pilna tawh hong khangkhia uh hen la, pilna tawphah tawh hong khangkhia hi leh amau na hong sepna uh i minam a ding, i gam a ding, i khua i tui a dingin ah tua pilna a tawphahsa naupang le khangnote in ah hamsatna hong dodalna uh pen thuhoih thupha hong gahkhia ding hi cih pen i thu masa, i thulu masa zong hi pah hen la. Tua hi leh pilna i tawphah loh manin ah siatna tampi tak om ahih leh, sum zawng lua, hamsa lua ahih leh bangci bangin ah pil thei ding i hiam? Pilna i ngah theih nadingin ah pilsinna sang hoih kisam a, vanzat hoih kisam a, saya siamah hoih tampi tak kisam hi. Tuate kisam. Tua ciangin ah i gam pen gam nawl lua mahmah, mual dawl lua mahmah ahih manin ah mipil misiamte, kumpi lam panin ah pilna tawh kisai nasem dingte, building a kipan sia siamah hoih zong tung zo lo, NGO lam pan khawngin zong kipawlna tuamtuamten hong thei kha sunsunten zong a pumpi tawh hong pai peih lo, na hong sem peih lo hi mawk ahih manin ah i kisap penpen in ah ei mahmah i pil kul hi. Ei mahmah pil ding i cih ciangin ah tua i naupangte pilna i guat ding, pilna kinaksap lua mahmah. Tua leh i naupangte, i tate, i naute a pil pipi ding pen, a hoih pipi, a pil pipi, a siam pipi ding pen pilsinna sang hoih a om loh manin ah pilna a mu kha lo, a sin kha lo, a ngah kha lo kihi mawk in ah khasiathuai mahmah hi. Covid a kipanin ah gambuaina hong om to in ah, ahi zong tua kawmkal ah Pasian i hehpihna tawh hih RPF nasepna, lentang nasepna in ah sang na nei to liamliam ahih manin tua pen i lametna ei a dingin ah meivak neu khat a kuang ciauciau tawh kibangin ah tua in pen nakpi takin ah i tawh kuang ding, i hatsak ding. Manglai zong kihilh a, tua ciangin ah gam khangtote, tapidaw sangte panin ah syllabus-te kila in ah kizang in ah kitawisak a, Mangpau kizangsak hi. Tua ahih manin i ta i naute Kawl lai sim thei, Mang lai sim thei, Mangpau sim siam, Kawlpau hong siam, tuate hong khan uh, tuate na hong sep uh ciangin ah, tua ciang vaipuak hong lak uh ciangin ah i gam pen nuntakna hong nuam zaw ding, sum le pai zong kinei zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh i gam pen Mizoram khawng hi, Manipur khawng tawh kigamgi in ah i leitang, i singkung, i lopate, i leitangte zat siam hi lehang, tuate tawh khek siamin tuate pungsak thei hi lehang, i zat theih ding tampi tak om lai in ah, tuate adingin ah pilsinna sang hoih kisam hi. Tua leh hih tawh kisai in ah pilsinna kici, education i cih a definition le a khiatna thum dictionary pan ka na lak tawh ci khat i theih sasa hi hangin ah hong gen nuam ing. Sang le pilna i cih ciang bang hi mawk hiam? Sang hoih le pilna hoih kici education taktak pen a definition a khiatna i et ciangin ah A masa pen ah theitelsak, sia le pha theitelsak. Na khat a khum a kha, a hoih a pha, zuihhuai maw zuihhuai lo, uphuai maw uphuai lo, muanhuai maw muanhuai lo, deihhuai maw deihhuai lo cihte kitheihsakna masa pen education i khiatna hi in ah, tua bang sang pilsinna i Zogam, i Zomite in ah i kisap penpen. A nihna education i cih naupangte i kisap skill, a siamna, a vakna, tuate zangsak, sinsak in semsak lehang i ta i naute pen a pilpipi ding. I Zogam mualdawn a om i ta i naute, naupangte pen a pilpipi ding, tampi a pil ding vive i hihna tua a kisam penpen ah education, pilsinna, sia le pha theisak, tua khit ciangin ah siamsak, a vaknate hihsak ding, zangkhiasak ding. A thumna ah tuate pen amau suakta takin ah deihtelsak ding, ngaihsunsak ding. Ei Zogam, ei Zomite, i nu i pate, nang siavuan ding, nang pen engineer ding khawng ci pah in ah, ama ngaihsunsak lo in ah ei hoihsak pen i pumguan ciangin ah i ta i naute tua amau siam nading zangsak bek tham lo in ngaihsunsak lo ahih manin ah a kisiasak hi in ah. Ahi zong tu in ah education cih hih lentang in a tupna, hih sang in a tupna, pilna i cih tangtang ciangin ah a sia a pha theisak, tua ciangin ah amau tungah hong pianpih uh a kivakna uh te zangkhiasak ding, tua khit ciangin ah ngaihsunsak in amau theihtawmna tawh, tua pilna a ngah uh te tawh amau theihtawmna tawh ngaihsun a teelsak lehang, hih a puai thumna amau ngaihsunsak a teelsak i cih bang pen tulai a gam khangto lamte i gengen human right, suakta taka deihtelsak i tat i naute nangawn a hiang ngaihsutna tawh suakta taka teelsak ding, tua pen a kisam penpen hi in ah education i definition sungah zong hi na nam hi. Tua ahih manin ah hih thum teng kisinsakna sang tawh i tate khangkhia hi peuhpeuh leh tulai a i hamsatna, i zawnna ci ni, sum le pai i hamsat luatna, tua ciangin ah i thuman zawh lohna, i cihtak zawh lohna i phial zongin ah i zuautatna, ki-elna cihte zong hih education te nai cih a foundation pi thum teng tawh hong khangkhia naupang khat in pen tulai a i hamsatnate a dodal nading pen hong thei lo, hong thei ding a, tua amau i dodalna pen i gam khantohna, i minam khantohna hong hi zaw ding in ah, tua bangin ah pilsinna, education foundation in ah naupangte khangto hi peuh leh tulai a i mimal ahi zongin ah innkuan sung zong hong cidam zaw ding. Tua ciangin ah mi kipawlna, minam biakna, i society i cih maw, tua kipawlna tuamtuam hi, lumu hi ci mai ni, tua tuamtuam mipi kipawlnate zong hong hoih ding na hi mawk hi. Tua bah bangin ah i sepna khatpeuh ah muibun zaw ding, matutna kingah zaw ding hi. Tua kisapna pen education mah na hi in, education foundation. Tua mah bangin ah education foundation a a nei naupang pan a hong khangkhia tote mah zong a lungsim puak dan uh character i cih maw, Kawlten sayai, Manglai le character i cih. Tua education hoih tawh a khangkhia, thuman thutak a hoih lo, a hoih a thei leh tua ama i skill a zangkhate ngaihsutna a nei thei, khentel theihna a nei thei mite mah zong a lungsim puak dan a man na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih pilsinna hanciam huai ahih zia le sep ding ahihna zia. Tua ahih manin tu-in ah tua teng banah i Zogam ah i kisap penpen, minam a ding, khua le tui a ding, gam a ding a kisam penpen tu-in ah pilsinna sang, Zogam mual min lentang mual tam in ah lentang sang nei limliam zo hi ta hiang. Tua pen Cikha khuapi sungah om a, Khristian sang le gam khangtote i textbook ci dia syllabus teng kizang in ah Mangpau English medium i cihcih hi in ah, hih takah kah naupangte pen Mangpau tampi tak pau thei khin uh hi. Tua ahih manin ah hih pen tu-in ah mun gamlapi va pai a, Sum tampi tak pen i tai naute sum khakkhak pung inah mau bangci nuntak cih zong thei lo, lunglengpi a i tai naute mundangpi va khak kul nawn lo inah i gam i lei i khuaituai ah tu inah sang hoih mahmah mi i bat theih nading education foundation taktak a pia thei ding sang nei ta ahih maninah tua pen tu inah nakpi takinah puahkhawm zunkhawm inah tu i buahkhop ding tua pen tangmi min tawh zong hong gen nuam ing. Tua cianginah hih pilna tawh kisai a investment sumpi sunna pen bangmah kipawlna tawh zong kilehbul kha se lo, gal zong nei se lo, mawk suah ngei lo. Tua cianah sum zong investment lakah a tawm bei penpen hi na, pilna sang naupang supportna sang huhna cihte khawng pen tawm bei penpen, sawt kimang penpen, detdo penpen, kuamah kipawlna tawh kilang kha lo inah a kip mahmah ding, khang tampi a ding kimang investment hoih penpen ahih maninah hih lentang sang tawh kisai pen nakpi takinah i sepkhop toh ding. Den ciangin zong i makaite inah hong gen lai in cinah kong gen beh nop lai inah tutung inah kei zong RPUF tangmi khat mah hang ai takah hong gen kha ka hih maninah hih lentang sangah a kah ut khempeuh a ding, sang naupang a ut teng a dingin a classroom kinei zo nai lo hi zen hi. Tua cianah kah ut napi inah sang sum tawm a kilak a piak zawh loh maninah a kah ngam lo, a pai ngam lo, a va kilak ngam lo ta le naute nu le pa zong tampi tak om cih pen kiza kiaukiau hi. Sia siamah hoih zong kicial zo lo cih mah bang khat inah Kawlpi pan ahi zong inah India lam ka lam pan khong inah sia siamah hoihte ei gam nawn lo in hong pai zo khol lo uh. Tua zong i buainapi khat. Tua cianginah tua ahih maninah hih takah sang class a dia sang naupangte a dia sia siamah cial nading cih bangte a kisam tampi tak om lai. Makaite in hong gen lai in cin tuate ah leitung bup, leitung kimvel a om Zomite pangkhawm inah ei mahmah i pil ding kisam hi. I gam i lei mahmah paninah pilna i kiguan ding kisam a, i gam i lei a om singkung lopate leitangte manpha zata mi van manphate hong kideih theih nadingin ah tua pilna a bulpi kitheisak ding, kizangsak ding, kitheih thukhentel theihna nei dinginah i naupangte pantah lehang i Zomi puahna hoih pen, i Zogam puahna hoih pen, kikepbitna hoih pen i ding hi cih hi. A poimawh penpen tulai a i hamsatna i buaina khempeuh pilna a foundation na nei ciat inah tua a na dodal hi lehang zawnna zong puak nop ding hi. Tua cianginah sum le pai hamsatna zong a phi mu baih ding hi hang. Tua cianginah leitung a buaina tuamtuam hong omte pen pilna a foundation a na nei khin hi peuh lehang tuate i dodalna pen thuhoih thupha tawh hong gahkhia ding hi cih ken pilna mah a poimawh pen hi. Buaina khempeuh phisian nadingin zong, tua ciang i khantoh nading, i kikepbit nadingin zong pilna mah a poimawh pen hi cih, pilna mah hi kisap pen cih tuninah hih teng hong gen hi ning ei, ka lungdam ei. Lungdam ei mate, hiah Pu Biak Sang amah pen RPUF pateng pana hong lut mate. Pateng a om nei a Pu Biak Sang tu laitak. Hi mai, hi mai ngei. Cikha tual suak mate, Cikha tual suak hi ei. Ina, tuni pen khat khit khat hong gen ding. A masa mipi tawh kimuhna a masa pen ahih maninah hun zong hong sau mai thei mate. A tawpna lamah zong fundraising bawl nuam ka hih manunah hong na share sak tangtang un maw. Hong na share sak tangtang un. Ei i share khat inah i gam le i lei a dingah pilna, nena Pu Biak Sang cih mah bangin a manpha penpen pilna i neih i lam khempeuh a bei dongah pilna i zon ding. Lai Siangtho tawh zong kituak inah hih pilna inah mate, kua deidan lo mate, kua kipawlna, kua kipawlna cih suk kha lo inah mipi a ding i pil le, i pil le i khangto thei dinga mate. Lai sang zong kihong lo inah khangto mahmah minam cih pen om lo ding ahih maninah a pil minam i suah theih nading a kipan nuam ahih maninah hong na share sak tek un cih gen nin la. Hih sang vai tawh kisai a min zong ngaihsa i ngei mate, Lentang sang kici inah. A hiang RPUF cin R bel hong en lo haksa bualbual pian hangin mate i lei inah. A hianga zong lo tentansak, lo tentansak ding. Lentang sang ci ni ei, Lentang sang ci lehang lo nopsa mahmah i ciang mate. i ciapteh nop mahmah, zong kiciapteh nop mahmah in ah, hih vai tawh kisai bang kum a kipan khia a, bang teng hih RPUF in bang teng na sem khin uh hiam cih mate, kuaman thei nai lo ding i hih ciangin ah, hih lai mun san ah Zoom a hong tu ahi Pu MK Gualnam in ah, aman nasep khitsanate hilhcianna mate, hilhcianna nasia takin ah hong neihsak dingin ah Pu MK Gualnam a sam hi pah ni ei. Khutbetna tawh muak ni ei tua bel. Lungdam mahmah ei. Nong na pia zek dih uh, ka PowerPoint hong bawl zual dih ning ei. A kimu? Kimu hia? Kimu mah ei. Lungdam mahmah ei, tuni in ah Pasian huhna tawh Zomi Women Power maw. Kei zong ka zakna sawt nai het lo napi in ah, i tupi ngimte a na kibang kha in ah, awlmawhna lianpi tawh hun nei lo sasa in ah, na hunte uh nong bawlsak uh a, tuni in ah i Zomi US a omte kia hi lo in ah, mun tuam, mual tuam, gam tuamtuam a om Zomipihte a dingin ah, hih ci bang na hoih sepna i gam i leitang sung mahmah om hi ci hong pulaksak a, ma hong patsak i Zomi Women Power makaite tungah lungdam thu hong puak ing. Hun saupi hong lak sawm kei ning in ah, kum bangzah hiam pai ta in ah, RPUF ci in ah, Rural People Upliftment Foundation, gamkil gamnawl mi phawk phak loh a om i mi sate le huci banga mi om, gamzul a, gamgizul a teng mite dopkang theih nadingin ah bang sem leng hoih ding hiam cih ngaihsutna a kineih lai in ah, lungsim a hong suak masa penpen ahih leh education, siamsinna hi, ci hi hong pulak nuam masa a, i nasep tampi gen dia kineih loh ziakin ah ka ngaihtuah kik ciangin ah, tuni a hun zat di ka ngaihtuah kik ciangin ah, tampi mah hoh a na kisem khin hi ta e cih lungsim ah hong lang thakthak a, a ziak bel i nasep sanate ka na ngaihtuah kik ciangin ah gen nop bang a tam a, lah gen nop teng gen le hang lah hun in hong daih lo dei ciangin ah, tuni in ah a tomkim in ah a lim lak tawng lak suk zualzual ning in ah, pau khol loin a tawp lam ciangin ah behlap theih ka neih leh ken kong behlap ding a, huai khit ciangin Cikha mun a om, a mun mahmah phual a nasem, a gim a tawl a na sik i mi sate, amau hi hun ka pia sawn nuam a, amau hong la to uh hen la, huai khit ciangin ah i U Kap, Sia Kap Lian in ah, aman i behlap nop mun tuam mual tuam a om Zomite bangci bangin i gam leitang zun thei dih hiam, hiai i nasepna ma pangkhawm thei dih hiam cih taklatna hong neih leh ka ci ahi. Education is the most powerful weapon you can use to change the world. Hiai hi Nelson Mandela in ah a na zat kammal, quotation, minthang mahmah mi tengin i na theih ahi a. Kum bangzah hiam pai ta in ah kei Delhi mun ah ka khuasa a, hiai ah newspaper khat ka na en ngei a, huai newspaper a zingkal khat hong tuang bang hong tuang hiam a cih leh, i mipil misiamte in ah research a na bawl uh a, huai research a bawlna uh ah bangbang en uh hiam i cih leh, thil man, investment kibawl tengteng lakah bang pen i kuitung pen ahih kei leh a met tam pen, a punghat pen hiam cih etkhiakna a na nei uh a. Huai ahi khatna hong en uh a, gold, suang manpha, gold, bang kici ahia, gold, diamond kha suang man tam maw, gold, bang kici ahi pau a. Suai, suai. Suai, suai. Suai. A et ciang un a suai hi kum khat, tu kum a lei hi lecin kum 10 zawh ciang zuak lecin tampi tak khawng dih, a sumpi, a kep tampi met ding ahi, ci hi a muhdan uh ahi a. Tua zawh ciangin a suai sanga a hoih zaw phial a, a ngaihsut uh a dang khat zong hong gen uh a, huai research paper ahi, i land, gam le leitang ahi a. Huai gam le leitang bang le manpha mahmah in, kiam lam nawt het lo, tu kum a, kum paisa, kum li kum nga paisa gam leitang na lei leh, kum li kum nga zawh ciang a na lei zah a khep a met zo hiam, ahih kei leh tampi mah met zo ahi ci hi, a gen uh a. Huai tengteng lak a a gen uh a manpha penpen, a punghat penpen a gen uh ahi, ahih leh pilna, investment on education. Pilna, siamsinna a sum le pai sen hi manpha penpen ahi ci hi a gen kha uh a. Huai ka ngaihsut ciangin a dik ka sa a, ken zong, kei zong kigen kik lehang inn lam, Lamka lam a khuasa, Lamka hong a pan khangkhia ka hih manin a, Lamka nidang in a, i singtang lam a sang kikai in a, sang ahi tuition fee te khong kipia zo lo in a, zingkal ciangin a assembly te ah sum pia zo lo, sum bate naupang tampipi a mai ah hong kisam khia zel in, tua lak khong a kiding in ka ngaihsut ciangin a, tua khong a khateng a sum tuition fee kipia dia kingen hi kha khat ah India sum 25 khong kha khat ah kipia, 20 khong ahi hun lai zong om. Tua bang zong kipia, ana kipia zo lo dan ana hi a. Ka ngaihsut ciangin tua lai a kha khat a sum tua bang a kipia tam i sak mahmah le i hih zawh loh, i neih loh man bel ahih manin a tam kisa in a, ahi hangin a Pasian panpihna tawh siamsinnate hoihtak a pai toto in a, BA te zo in a, MA te zo in a, siamsinnate nei to in, hucin a tu ciangin a kum 10 val bang nasepnate nei in a, mun tuamtuam a gam tuamtuamte ah nasem a ka pai ciang, ka sum, a sum le pai a kidaih, a kicing in loing in ka zang seng kei cihna hi lo in a, tua hun lai a siamsinna ka sum sente le sang fee ding a tam lo cikcik a, i nei zo lo man a kipia zo lo ahi hangin a, tua sum le pai ka muhkhiak dingte tawh ka tehkak ciangin a nakpi takin a pung om hi. Gold suaite, ahih kei leh suang mantamte le leitung leigo manphate lei a ana hih hi lehang zong tua zah pung zo lo ding hi ci hi ka muhkhiakna, kei mimal mahmah zong kei tangthu a pan gen theih ka nei a. Tua mah bangin a, RPF, Rural People Upliftment Foundation ka ngaihsut lai un a, bangteng bangteng i gam i mi i sate dopkangna ding sem hi lehang zong a poimawh penpen, sep loh theih loh, a dang tengteng sang a kisam zaw hi education, siamsinna hi cin hi, hi ka ngaihsun uh a, tu kum bangzah hiam bang a paito ta a, kum 7 bang khato dih hi ta RPF a kipat. Tuna tom cikcik in a slide show a lim in i en zualzual ding a, pau khakna, gen khakna, behlapna kong neih leh lah a lim lak kong behlap dia a thu te hucin a, a tawp lam tung to pah dih hi. Rural People Upliftment Foundation ci-in a i min ka na vo uh a, tuni-in a Zomi Women Power te tawh pangkhawm in a i nasepnate i mi sate kiangah pulakna hun i neih manin a thaktakin lungdam thu hong puak ing en. Cikha Township i na theihsa hi a, limlak bang lunglen huai zen a. Ei a map en lehang huai a kigit kual veilam pangah maw, veilam pang a dawnah left side corner a kha ei gam tuantualte hi a, Kawlgam khantohna kum 2010 a panin a ka na suisui a, ka na suisui a, mi tampite i gam sung haksatna ziak mah in a, i gam gentheihna ziak mah in a, khantoh nading gam tuamtuam, gam hausate in a million, a billion a sim dollar tampi hong puak lut lai un a, i gam ei kiangah dollar dal khat zong hong tung zo lo in a, hong tung sunsun, Chin State hong tung sunsunte huai ah Mindat khawng ahih kei leh Paletwa khawng ahih kei leh koikoi hiam ah mangthang in a, i gam Cikha gentak loh Tonzang, Tedim na tawm koimah ah ei a dia zek phak di development fund gamdang a pan hong pai ding tung ngei lo hi a. Tua hun lai in ka lungsim na mahmah in a, ko zong India lam a kikhuasa kiteng hi napi in a, ei gam giamte hi mite phak loh, mite pha lo a kiom in kituantual mahmah in, a Kawlgam lam hi leh India gam lam hi leh i tuantual dan kibang gei ahih manin a, huai in a sepdopna a mi sate, i mi sate la kibang ahih manin a, hiai hi, hiaite a ding a sepnopna lungsim hong pia in a, huci in a Cikha lam a meltheih tuamtuamte dawpkhual in ah, a hun gei in ah lungsim a hong suah hun a pan pan thei kei mah leh ong, kum nih kum thum kiholim zaw in ah, 2018 kum in ah min RPF ci in ah Mat Pongten a na kinei thei a, huci in ah a ban hong kipaito in ah, hiai hi sang office honna 2019 kum ahi a, huci in ah nasep masak penpen ding in ah Cikha sang, Cikha High School headmaster nu va mu in ah, Cikha haksatna, sang naupangte haksatna bang, sangte haksatna bang bang om hiam cih khawng a va kan khia in ah, huci in ah na kisem pan to a, i siapte khawng tawh kikum khawm in ah bangci bang a pang khawm a na sem hi lehang, i gam a a diak khol in ah Cikha High School a pan a tan 10 ong bangci in ah ong kibehlap thei ding hiam cih hi lunggel masa pen a kinei a. Huai lai in ah Cikha pan tan 10 laivuante a mi hun khopkhop om gige hi napi in ah a pass zo bang le om mang ngel lo, kum teng bang a kha nil hi gisim gige ahih manin ah huai hi nasem masak pen nei ni a kici a, huci in ah amaute tawh pang khawm in ah nasep a kipan to a. Kum khat hiam kum nih hiam nasep zaw in ah naupangte tuition khawng le bangbang hiamte ahi zaw in ah, i tan 10te result kipahhuai tak mai, 2021 kum hiam in ah hong suak in ah, 2019 kum ahi a, hong suak in ah mi tampi khutmal in zong a daih zawh loh cincin hi, mi tampi huai kum masa in ah lawhcinna ngah pah un ah, hucin hi nasepnate a gah muh theih masak penpen hiaite ahi a. Cikha kia hi lo in ah ban ah zong Tonzang khawng zong na sem in ah hiai naupang i tan 10 a hamphatna lawhcinna hong ngah naupangte hi sum le pai a pahtawina i hanthawnna kinei in ah laidalpi zong kipia a, RPF min in ah amaute hanthawnna hoihtak zong kinei ahi a. Huci in ah na tampi sep ding om to lai in ah i haksatna, gamsung haksatna Covid khawng ziak in ah sang lam ah i deih bangin mah kisawn thei lo in kikhawl kha nawn ahi. Huci in ah hong paito zel in Cikha khuasung ah le Tonzang khawng ah khuasung makaite bang kaikhawm in ah i gamsung khantoh nading vai tuamtuam khawng kikupkhawmna, siate khawng kaikhawm in ah i gamsung khantoh nading kikupkhawmna, i gam i leitang puahphat nading, kepbit nading, i sing i lote, i sing i guate, i gam hausakna, ganhingte, vasate bangci bang a kepbit ding hiam, bangci le panla thei ding hiam ci in ah mani hih theih bangbang in ah a sum le pai omsa hi kei mah leh holimna le kikup, kikamkupna kinei zelzel ahi. Huai khit ciangin hiai ah i khuasung khangnote, khangno makaite khawng, khovel khantohna om tuamtuam, hiai ah United Nations Sustainable Development Goals kici te pawl khawng bang pulak in ah ei a dingin bang tawh kisai kha hia, i khuasung mite a dingin ah bang tawh kisai kha hia, ei khangno makaite a dingin bang kisai khakna nei hia ci khawng ah, eite khawng pulakna kinei a. Huai khit in ah 2021 i gamsung buaina hong om ma deuh in ah UNESCO le AIPP te huhna tam lo tawh khangno 50 val deuh i kaikhawm in ah Cikha tentan kipia in ah amaute ahih leh Covid a pan hong kik nawnte i inn lam a khuasa ding a hong paite khuasakna didan kilamlahna, kilamhilhna hun ni thum ni li bang kizang in amaute nasep ding bulpatpih in ah na tampi a na kibawl in ahi a. Covid teng tung in ah sianthona khuasung a naupangte, khangnote kaikhawm in ah i hospital te sa si tavuan tuamtuam, mohpuakna tuamtuam kinei ahih manin ah huaite panpih theih bangbangin panpih ni kici in ah volunteer tampi niteng in ah kisawlkhia in ah khuasung a Covid hang a i duty mun tuamtuam a kisam teng ah volunteer te tawh, ZYA te tawh pangkhawmna tampi kisemkhia ahi a, hiaite bang zong i a sipsip in gen lehang gen ding tam mahmah hi a. I Covid om masa, Covid wave masa in ah mi tampi damlohna om, mi damlohna nei bangzah hiam om a, huai kawmkawm in ah i nek le tak a haksatna om lai in ah i funding bang koi san hiam ah funding te a kimu thei a, huaite hi i mi i sa, Cikha khua sung kia hi lo in ah, Cikha khua kim, mun tuamtuam, khua tuamtuam a pante kaikhawm in ah, antang bang nek theih ding, i meikuang paisuak dingte, ahih kei leh inn sunga a zong a kuankhia zo lo mi dingte, huhna, panpihna tampi, truck nih truck thum bang, mawtaw lianpipi thum bang, Cikha kipuato in ah kihawm za. Hi a, hiaite khawng hi nasepna, kum hun paisate nasepna hi a. Tua khit ciangin Covid nihna, second wave hong om in ah, a masa sang in ah hong khauh mahmah in ah, huai hun laitakin ah i panlak ding dan om nawn tuan lo in, RPF lam zong hih theih tawm mahmah, sum le pai neihsa la om lo ahih manin ah, mun tuam gam tuam a om Zo mipite kiangah tai ni a kici a, huci in ah US a bang, Australia bang, Europe a bang, ahih kei leh Malaysia khawng a pan huhna tampi i pia khawm a, tuate dollar tampi mah hi a, i gam sung ZYA te tawh pangkhawm in ah, i Tedim ah bang, Cikha bang, Tonzang ah bang, Kalay ah bang, i nasep theih bangbang in ah oxygen bungte khawng hawm in ah, nek ding tak ding damdawi poimawh bangbang in ah kisem a. Hiai ah, tua sum le paite hangin ah hiai ah, i Cikha khua kimte zat theih ding mawtaw ambulance bang zong ana kingaihsun a, tua bang zong Cikha ZYA te i etkol ding in ah, i amau kiangah piakkhiakna hun khat zong ana kinei ahi. Huci in ah Covid hong bei in ah, i tup le ngim om masa, tung a pan a ngimna omte siamsinna, education lam ah kikhahsuah sawm lo ahih manin ah, huai ah hih theih bangbang om inteh, bang om hiam ci a kikan lai in ah, Ready to Learn project ci in ah, hih sep theih bangbang in ah, laibu om ta se kei leh mobile te zang in ah i sin theih nading, English sin theih nading ci khawng in ah panlak theih dandan tuamtuam hi lai in ah, hih ci in ah kisem pan a, i naupangte kaikhawm nading mun le mual omsa la kinei lo, hiai ah mun le mual khawng lam tawm in ah sum khawng thawhkhawm, neih bangbang mimal a pang theithei pangkhawm in ah, hih ci in ah inn bang ka lam tawm uh a, naupang 40, 50 vual ni teng in ah dakkal 2 dakkal 3 hong pai gige, 2021 a pan ana kipan ahi a maw hiai. I na na pai toto in ah, i kum bangzah hiam, i Cikha Learning Center, RPUF Learning Center ci in ah, Ready to Learn project nuai ah na kisem a, naupangte ni teng in ah laihilh theih bangbang a na kihilh sang kikhak vek ahih manin ah, tua danin pan ana kila to ahi. Tua khit ciangin, tua dan a i pai toto le lem lo ding ci in ah, sang khat hon kisam ahi ci in ah ngaihsutna kinei a, Cikha sang teng la kikhak ahih manin ah, huci in ah sang sia dingte kaikhawm in ah, amaute hi tentan India lamah va kahsak in ah, English zong hilh thei ding, huai banah biblical based pedagogy, Lai Siangtho a pansan a, lai syllabus kibawl, maths khawng, science khawng, ei secular education tawh a kibang lo, siamsinna tuam deuh khat, i tuate US a pan thuzak in amaute panpihna tawh hiai ah training a va kikah a, tua pansan in ah Cikha sang, hiai sang siate panpihna tawh Cikha sang a kihong a, hiai sang hi, i dena hong kipulaksa mah bangin ah Lentang School a kici a. I tualsuak min mahmah zang ni, i midang min i va kawmkawm sangin ah ci in ah, i Lentang sang a kici a, tu in ah i naupang 50, 60 kim om ahi a, mi tampi khua kim khua pam a pan hong kai ut hi mah leh, i sang siate India lam a pan i cial loh theih loh, amaute lah i a nek diu a tak diu kisam, khasum tam lo ciat bek i piak zawh kisam ahih manin amaute hi, i sum le pai tam ta se kei leh voluntary in ah kipiak zawhna tawh na hong sem uh a, tuni in ah i tam lo lo i hih khop theih bangin ah na kihawm to a, tu in ah i sang sia hi nga om a, i Burmese zong i kitaisan tuan lo, Burmese zong kihilh veve, Burmese zong sim thei ding uh, Manglai zong sim thei ding uh, cih ngimna tawh i lai kihilh in ah, tu in ah naupang tu kum in ah lakthak class a tung lam ah zong kikhan in, a nuai lam ah zong kikhan. Tua ziakin ah hi, i sang sia bang zong lak beh ngai ding. Tua naupangte a pan a la lamet tam het lo ahih manin ah, tuni in ah hiai i webinar i ci diam ah, i mi sate lakah hong phutdawh hong pang ka hi uh a, tua banga i mapatsa i sang, Lentang sang hi a muih mai lo a, ma sawn a hong khang semsem a, tunung cianga i gam i leitang makai ding naupangte a na pantah thei dinga i foundation a bul a na pan a, khuam hoih taka na phut a, kip taka na a na sem thei dinga pan la ciat dingin a, ma pang ciat dingin a kong ngen a, tuni-in ah hi hiai tengin ken ka presentation kong zo ding a, a tawpna a kam khat kam nih zawh ciangin ah hi Cikha lam a pan i te hi hun pia in ah, huci-in ah i a ban ah bangci bang a ei pan la thei ding hiam cih hi Sia Kap Lian in ah hong gen ding ahi cih hi kong taklang a. Tua teng hi kei lam a pan presentation ahi ding a. Point khat kong behlap nop, tua kong gen teng zong tam lua sim in, pau zong kisiam khol lo in, Tedim pau tawh ka pau sawm ciangin ah hong hi mial mual a, saklamte pau tawh. Bang hanga Cikha a sang kibawl hiam cih hi den lamin zong kigen ta a, point khat ken hong behlap lai leng. Cikha sang kibawl nasan ahih leh kei hi Singat a sang ka in, Lamka le sang ka in. Huai lama, Lamka lama hi mi tampipi Kawlgam a pan hong pai in ah, BA zo khin bang, tan 10 hong khin bang, hi hong pai in ah, Lamka lama khenkhatte Manglai theihnopna ziakin ah hong pai un ah India i Manglai sin dingin ah ci ni, khenkhatte bel Lai Siangtho lunglut taka Lai Siangtho sin a kuan bel om lua tham. Tuate lakah mi hunkhop mah zong Manglai theihnop mana Lai Siangtho va sin zong hunkhop a om ahi a. Tua danin mi khenkhat ta leuleu ahih leh tan 10 ong nai lo in ah India lamah Manglai sin in va kuan ning ci-in ah mi hong kuan to uh a, khenkhatte bang i nu le pa teng taisan thei ding a, a upat ciang un ah kum 12, kum 13, kum 14 ahi uh a, huci-in ah hong pai to un ah Lamka bang a sang hong kah ciang un ahi, kum 13, kum 14 mite Lamka lamate kha tan 8 khawng, tan 9 khawng, tan 10 khawng sim hi tangpi ahi uh a, India lamah. Tua bangin ah Kawlgam lamah pan hong pai to tan kum 12, kum 13, kum 14 cihte khawng India lamah hong pai to ciang un ah Kawlgam lamah tan 8 simsa bang India lamah hong tun to ciang un ah kha tan 3 bang hong kipan uh, tan 4 a kipan pawl bang om cih bangin ah amau hih theihna tawh kizui in ah a sangte in ah a pawlte uh a na kheniam zel uh a. Tua dan a mi tampi in ah haksatna na tuak ziakin ah tua kia hi lo in ah India lamah hong kah ciang un ahi, i misate a diakin ah Kawlgam lamate India lamah hong kah ciang un ahi sum le pai bang zong i tawm liai bei lo ahi a, a diak khol in ah Lamka a private sangte bang ah tu ciangin ah sang fee bang i kha khat ah naupang khat KG a panin ah tan 10 tan kibang suak sim mai, average a kilual a la dih hi lehang 1200 khawng, 1300 khawng a pan a kha 1500 kikal. Khenkhat ten sang hoih deuh ten 2000, India sum 2000 tan bang tung to ahi a. Tua dan a sum le pai a zong a fee zong tua zah la hi lo. Tua banah naupang ten ah India lamah sang hong kah ciang uh a, a kum uh tampipi ten pawl tawm cikcik, tan tawm cikcik hong sim gige pen uh a hun a tampi bei in cin a nasepna dih uh maban a a masawnna dih uh hun tampi kikhel ahi ziakin ah, huai ziakin ah Cikha mun ah hiai sang koih hi lehang hi i misate nakpi taka hamphatpih ding sum le pai sang man a a sen dih uh, sang man a saving nei ding. Huai khit ciangin ah i nek le tak a nu le pa ten khenkhia zo lo, a gige a kha teng a khenkhia zo lo, huai haksatna zong dawn zang ding. Huai khit ciangin ah i amau inn lum a pan a sang a kah thei gige ding. Huai banah sang fee zong en tampi lak sawm lo in a sang siate a dia kitodelh thei gige dih tan hi kingaihtuah sawm lel ahi a. Huai ziakin ah kipanpihna zong hi sum le pai pualam a muhna a kineih nai loh ziak a hiai bang le a kila hi a, huchi kei leh kilak le kisawm lo cih manin ah tuni in ah hiai teng hi ken kong pulak ding a, mi tampi nu le pa haksatna, naupangte haksatna dawnzang nopna tawh hiai kisai ahi cih hi a thak thakin hong na theihsak le uh cin cih hi kong taklang e. Tu in ah hiai tanin ken kong zo ding a, i Cikha lam a ten hi kam khat kam nih behlap nop a nei bangbang uh sawt het lo cin hi. Ka pau ciang sawt kha thei zel ven. Sawt het lo, hong la uh hian la uh cin ah, Pu Kap Lian in behlap nop a nei bangbang behlap nop. Tua Pu MK Gualnam pen amah Lentang sang in ah mate, amah director a sem tu laitak mate, tua ahih manin ah ong gen thute kicing peuhmah, bangteng na sem khin uh hiam cih mate, hun khat lai in ah Cikha Aung Sayin pen hoih kei ahi mah ve, tua lai bel ken na thei lian lo mate, i gengen le i zak ciangin ah amau tengin ma na pat khitsa, ma na pat man un ah Cikha Aung Sayin zong ong hoih zaw deuh mate, kum dang, nidang hun dang tampite sangin tua pen a sem a bawl amau teng, a makaipi teng hi mate, mipiten zong i theihhuai mahmah hi pen, thautawi lam hi peuhmah lo mate, thautawi kipawlna tawh kisai vet lo in ah, tua ahih manin ah hih page pen ong na share sak lai un, bang hiam cih leh thautawi tuamtuam pen i gupna a tuam tektek hi ding. A hiang tuni live a pen hih thautawi kipawlna tuamtuamte thu gen ding hi lo zaw in ah, i Zomi sungah a nasia mahmah mate, pilna i neih kei leh a manpha pen pilna i neih theih nading i eite koici pan, koici bangin ah kigawm khawm a, ma pang khawm thei ding i hiam cih deihna tawh live a kikhah ahih manin ah, tu mahmah in mate a zate in ah hih Lentang School den a ong piahsa, ong laksa, a nasepsa teng uh en le hang zong, thupi khin bek tham lo in ah, sum ngahnate, a sum zeknate hun dang in ah i theihpih kei ta zongin a nasepnate muh theih ahih manin ah, muh theih in om in ah a lim tawh bang tawh ong lak sitset mate, a sang zong a na om khin 2018 pek pan a amau a na kipan toto ahih manin ah a nasemte, a makaite mi citak hi ding hi cih kei bang a mat chetcia hi ngei. Tua khit ciang ZWP Facebook page pan a ong kigente pen thuman thutak hi mate, zuau thu zong om lo ahih manin ah tuni in ah, hih ong na share sak un la, Lentang sang innpi a ding ken zong veina nei ing na cih uh leh zong a nuai ah ong na comment un la, nong piak theih nading uh ahih leh, gamdang a omten zomiwomanpower@gmail.com zel tawh ong na pia thei ding hi uh teh. Tu mahmah in zong ong na khak thei ding hi uh teh. Tua khit teh comment ah zong ko innkuan tua zah ong kihel nuam hi ung ci in ah ong gen le uh teh. Ko hih Lentang sang inn tawh kisai in ah na kizom mang ding hi ung mate. Nong piak zahzah uh, a fee cih bang om lo ding, Lentang sang inn a vek a tung ziahziah ding hi ei mate. Ma hun beisa in zong, tua dan in ah, phoih a site a ding in ah, fundraising i bawl uh ciangin ah kipia zel ahih man tuni takin ah ZWP live ah sum nong piak khempeuh Cikha a om Lentang sang innpi a dingin ah zat dingin ah, sang siahpite tungah kipia setset ding ahih manin mate, tua hi teng pan thu hoih ong pulak ing. In ah a sang siahpipa bang den ciang interview ding amah pen limsit lai phot ding. Den a thu tawh kisai in ah bang hangin ah tua bang a ong gen diudeu ka hiam, bang hangin ah hih sum kikaikhawm dihdih, hun lo phat lo a fundraising khawng nong bawl ta dihdih uh. A dang a i piakna sa tam ve aw, tua khawng kisam nai dihdih kei nong cih khak uh leh bang hanga kisam hiam cih pen hiah Pu Kap Lian, RPUF ah mate, amah member khat ahih manin ah aman siangtakin ong gen beh lai ding ahih manin ah, na ngaih uh leh, na ngaih khak uh leh na lungsim uh ong sukha teitei ding hi mate. Na tu na tate a ding uh na khaici na tuh un. Biakinn ah zong kituh mah mate, biakinn ah zong sawma khatte kipia, upna khaici i tuh mah bangin ah i suan i khak i minam bup a dingin ah khaici tuh theih nading lampi khat hih panin ah ong honsak ka hih manun ah ong at ziahziah un ci hi in ci. Pu Kap Lian sam ni ei, khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei le Pi Lulun, Zomi Women Power President maw Pi Lulun. Tua ciangin ah, Pu Pau Mung Naulak, amah pen Zomi Thupuak YouTube channel hi in ah, amau nupa i hong deihsakna tawh tua RPUF i nasepna khat ahi hih pilna lam tawh kisai i gam i lei, i minamte i tawisang theih nading, i khuaituite puah theih nading cih ngimna tawh a kibawlkhia Lentang School tawh kisai in ah sum le pai tampi tak hong kisap tak ciangin ah, amaute nupa in ah deihna, deihsakna veina lianpi hong nei uh in ah, tuni in ah hih bangin ah live tawh mipi tungah panpihna a tawm a tam cih bang hi lo in ah, nget theih nading lampi kong hong honsak uh ahih manin ah nakpi takin amau nupa tungah lungdam mahmah hi cih tua thu masa in ah hong pulak nuam ing in ah, tua le tua Lentang School pen a beisa lai in ah tua Lentang School hong piang ding cih lian pen main target hong hi masa lo in, RPUF, Rural People Upliftment Foundation cih tawh NGO na na kibawlkhia in ah, tua NGO tungtawn in ah i gam i lei bangci puah ding hiam, bangci lehang hih tualsuak khuata kumpite le mipil misiam sum le pai neite bat zawh lohnate ah en bangci in ah panpihna khantohna bawl thei ding hiam cih ngaihsut nadingin ah tua pen a mengpi in ah RPUF kibawlkhia in ah, tua le khatvei tak ciangin ah hih gamdang pan ah NGO pawlkhatte i deihsakna tawh i gam i lei ah pilna sinna pen haksa mahmah ahih teh ci in ah library, digital library na kipankhia in ah tua pen a deuhdeuh in ah tuition piakna zong hi masa lo, hih after school ah naupangte in ah extra course assistant i ci diam, extra class, extra resource a ngah theih nading uh, panpihna khat a ngah theih nading uh cih ngimna tawh library na kipankhia hi in ah, tua library mun pen mah i gam i lei ah buaina kituak toto, COVID-19 hong piang in ah lockdown te hong hi, tua khit tak ciang ah COVID khit tak ciang ah ukna buluhna hong paito leuleu, sang kikhak hi tawntung, tua panin ah bangbang hi leh hih pen a library bek tawh hong pha thei nawn lo, sang om ngiat lo ahih manin ah i naupangte hih bangin ah i khansuah toh ding sang pilna sin lopi a, i sinsin zong a pil zo pha lo, pilna taktak pen a ne kha lote in ah sin kei lai lehang lungkhamhuai lo ding takteh ci in ah tua ngaihsutna tawh Lentang School cih library panin ah school in ah kikhek ci nei, tua hi in ah hih mun san ah hong hilhsak ding siate mah zong tua tengah zong haksatna lianpi kituak ci nei, tua haksatna bang hiam cih leh i gam lam pan ah degree ngah graduate khawng i zon zel hangin ah i deih bangin ah hih international ah, international language i ci diam, international curriculum te pen ah haksatna tampi tak kimu to leuleu ahih manin ah tu lian laitakin ah ma hong pang ahi siapi headmaster hong tavuan hong la Septha Khup Tong, amah pen Lentang School ah headmaster in ah hong om hi in ah, amah pen Lamka lam panin ah graduate in ah Mangpau Manglai siam mahmah le tua bek tham lo ah hih tengah pen lai siam bek zong kingah lo. Bang hiam cih leh ei gam ah pen haksatna lianpi om ahih ciang a, vui kai lakah, buan lakah, guahzu dai kai lakah, thosi thovai lakah naupangte tawh kithuah dingin ah a zuaham thuak a maw, haksatna lianpi thuak a nasem ding cih hi in ah kipiakkhiatna, tua mun ah khasum zong nek le dawn ding, omna khawlna cihte bangmah a kicing a piak zawh kinei tuan lo. Tua hi in ah amah pen itna, veina, deihsakna a nei mahmah in ah a kipumpiak hi in ah missionary nasem bangin ah a kingaihsun ngiat in ah tua bangin ah deihsakna tak tawh na hong semkhia hi cih tua Lentang School tawh kisai gen hi ni in ah, tua le tuni in ah hih tengah i gam i lei pen en puah in zun kei lehang, mi puah ding, mi zun ding, mi khut le mi neihsa i ngakngak leh pen hong kinusia leh ei pen a man hi ta tak ciang ah tua bang i hihna pen kum tampi pai khin ta maw. Tua hi in ah i gam i lei pen ei mahmah in zong i hih theihna lampi om sunsun tawh bangci in ah puah in ah ei mahmah in ah lamsang thei, domkang thei dih hiam cihte pen limtakin ah ngaihsun kawm a, tua tawh kisai in ah tuni hih RPUF le Lentang School a dingin ah mimal in ah gam tuamtuam ah om, Zogam Zomi a it a vei, gam le le vei, minam a itte in ah tha le ngal tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah, a tawm a tam cih bang om peuhmah lo, i kihel zawh zahzah tawh ma kipang thei a, a deuhdeuh in ah, a malmal in ah maipan theih nading cihte hong pulak leng hi leh tua pan ah no na lungsim uh hong sukkhak leh maw, deihsakna, itna, veina i neih a, i hihna in a cin leh tua munte i pan theih nadingin ah. In tua hi in ah hih tak tengah sang naupang khat in ah kum khat a dingin ah a fee maw, sang naupang khat kum khat a dingin ah a fee pen US dollar in ah 140 estimate in ah kibawl a, kum khat in ah India sum in ah 12,000. Tua pen kum khat sung naupang khat in ah limtakin ah hih tenga kisam bangin ah pilna a sin theih nading hi cih tua naupang khat a dingin ah a kisam kum khat maw, tua pen kum khat a hi, monthly hi lo maw. A monthly a zong bel om thei in cin ahi zongin ah a kum in hi leh, a gen dan nuam zaw cih man a a kum a kong gen hi cih tua hong gen nuam ing. In tua pen naupang khat pilna sin theih ni. Tua ciang ah hih mun ah nang RPUF Lentang School a ding ci in ah panpih nopna na neih leh tuni bang deuhdeuh bel hih tengah Pi Lunlun zomiwomenpower@gmail.com panin ah Zelle tawh kikhak thei cih tua. Tua le mailamah zong amah mah na na contact in hi leucin zong hih Lentang School le RPUF pen tel cihtak a tel khat hi cih maw, tua hong pulak nuam ing. In hih pen one time bek ahi zongin ah, tua khit tak ciang ah long time ahi zongin ah, tua banga kizopna a nei nuam panpihna a hangin hih school i cih pen khat vei bek tawh kiman thei lo maw. In mailamah ngimna ahih leh Pasian lem hong sak a, i gam i lei a thuneite in hong panpih uh a, phalna hong piak toto uh ahih leh hih pen tan 10, 12 bek tham lo in ah college, mailamah university dongin ah hih pen i lapsang toto zawh nading cih pen Pasian mahmah in hong thukimpih a, lampite hong kihon toto leh maw, tuate dingin ah ngaihsutna zong a nei i hih manin ah one time bek bel hong hi thei tuan lo. A hun zui in ah donation fundraising cihte pen a kisam tawntung ding, mipi panpihna lo tawh RPUF in zong resource pen regular cih bang kinei tuan lo maw, mipi panpihna vive mah hi cih tua i phawk ding. Tua ciang ah teacher le staff pen tu lian laitak bangin ah giat a kisam hi in ah, tua zong pen kim in ah a kinei zo hi lo maw. Tua giatte a dingin ah kum khat in ah dollar a pen 9,360 a kisam ahi ve. In kha khat in ah hi leh bel tua dingin ah 8,780 a kisam ahi ve. Dollar, US dollar maw. Cih bang hi in ah, hih pen teacher and staff a ding, sia siamahte a ding maw, zum vai, zum a lai-atte khawng a ding in ah giat tu lian run nadingin ah a kisam, tua zah kisam hi cih mate, tua pen i pan theih nading kha khat ai ahi zongin ah, kum khat ai ahi zongin ah kipang thei in ah, India sum in ah zong tua pen amount hiah, tua live hi lo hiah, sui in ah hih tengah hong kilak maw, tua zong om ding hi. Tua khit tak ciang ah a sang mun mahmah a, a mun a mual pen ah i kisap bulpi khat in ah bang hiam cih leh bench, ahih kei leh desk, table cihte, tutna sabuai cihte maw. Tuate pen tu lian ah mal 15 bang a kibehlap ding in ah a sam ahi ve. In tua hi in ah tuate a ding a US dollar tawh kha khat ai leh 60 tawh kingah ding in ah, kum khat ai ding ahih leh tua teng khempeuh a ding a kisapna pen US dollar tawh 850 hi. Tuate a mal tawh ahi zongin ah, a kha tawh ahi zongin ah, a kum tawh ahi zongin ah, hih tengah a mapang nuamte khempeuh nakpi takin ah kilungdam ding, i gam i lei i tawisangna i puahna hi ding hi cih tua van kisam tawh hong pulak hi ning. Tua khit tak ciang ah a mun a mual mahmah zong sangkhan room, building cihte pen a kicing a kinei lo, khat vei lai a library a i zat pak pen hua, pi bangzah pat le hiam khat a neu kiuhkeuh khat a kinei hi na, ahi zongin ah, nursery, tu lian laitakin ah nursery i ci diam, ahih kei leh kindergarten panin ah grade 4 tan ding khawngin ah i gel takteh a room pen kicing thei mahmah lo maw, kicing vet lo. Tua hi na, hih tak tengah, hih pen kha sim a ding a i gel bang hi leh dollar 1100 hi na, a vekpi a dingin ah kum khat ai dingin hi leh 3300 tawh hih a room ding teng pen kicing thei dingin ah ngaihsutna kinei maw. Bang hiam cih leh, extend ding, ahih kei leh mun dang khat ah, a kim a kiang a teh sap pak nading ahi zongin ah cih bang dan ah tua zong, tua bangin ah ma kipang thei ding hi cih tua a category in ah tua bang dan om hi. Tua khit tak ciang ah hih pen RPUF in ah tua RPUF te in ah hih pen a kipat cil a kipat tuni ciang dongin ah, a member ci-in ah registration hih a lunglutte in ah, kizop theih ding hi ci-in ah, kum simin ah member fee ci-in ah hih a lunglutte in ah dollar 100 ta pen donation a na kipia toto maw, tuate bulphuh in ah nasepte kipankhia in ah tuni ciang dongin ah tua annual fee pen, annual member fee pen kikhawl nai tuan lo cih maw, tua zong kitheisak nuam hangin mailamah zong, hih tengah kei zong member in ah hong lut ning ei, kei zong lunglut mai ngei cih leh nong kizop vua, nong kan nading uh hong theisak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tua lo, khat veivei maw, a pia nuamten zong, hih pen kha khat in ah, dollar 25 cih bang khawng ahi zongin ah, a tungsiah khawng ahi zongin ah, ngah bangbang in ah friend te maw, member, full member ahi lo, friend cihte in ah zong tua bangin ah donation piak theih nading lampi kihong hi cih tua teng RPUF le hih Lentang School Project te tua bang dan in ah sep le bawlte, i mipi in ah hihte ah tha ngah in ah eimah in ah i gam i lei i pua i zun ding, eimah i khut le khe, eimah i pilna siamna le eimah i neihsate i gam i lei in ah hong ngak hi, eite in puah kei le hang hong puahsak ding cih pen tu lian laitak bangin ah kumpi lampang pan bangmah lamet om lo, i gam i lei kisia, ei tha le ei ngal, ei pilna, ei siamna le neihsa tungtawn in ah na kisemto, kilamto, i minam, i khua i tuite kilam phot ta dih hi cih tua pen mipi in ah i theih dingin ah gen nuam hangin ah hong kihel ding, sum le pai tawh ahi zongin ah, ngaihsut piakna tawh ahi zongin ah hong kihel ding khempeuh tungah i lungdam a, tua khit tak ciangin ah view ahih kei leh comment le share te tawh zong hong panpih lawm le gualte tungah nakpi takin ah kilungdam hi cih tua teng ken hong pulak khin ngei le lungdam ei. Zak nop mahmah ei mate, ken hih dante kiciansa ngei mate, na huhna i nget le zong bangzah bei ding hiam cih, sayin saya tawh hong lak sitset uh mate, nasemte pen, a makaite pen thupi hong sa ngiat i ngei. Tua khit ciangin ah bang hangin thupi sa hiam ka cih ciangin ah pawlkhat in i Zomi it dan kibang lo e maw. In ah tua pen thauvui thautang tawh Zomi a support nuam lote a dingin nasep hoih penpen hong suak ding mate. Tua ahih manin ah Zomi pen it cih taka ki-it, pawlkhat ten thauvui thautang tawh support nuam, pawlkhat ten party lamsang tawh support nuam. A hiang tuate a lunglut bel lo, pawlkhat Zomi it cih taka a it, Pasian maipha a zongzong mi tampi takin ah Pasian nasep nadingah zong a hoih penpen mate, pilna kipatna pen Pasian hi maw kei ciangah hih pilna zon nadingah i sum i paite sungkhia lehang i biak Pasian mahmah zong hong lungkim ding ahih manin ah tuni in ah, Zomi ka hi a, Zomi ka it mahmah a, mundangte ah ka support zo kei na cih uh leh hih live na ngaih uh leh mate hong support un, hih lai mun san ah no a ding special chance khat hong honsak hi ung ci maw. Tua khit teh den ah Pu Kap Lian in hong gensa mah bangin ah na piak nop, na huh nopna mun koi teng, One term a huh nuam maw, ahih kei leh kha sim a kizom nuam maw, ahih kei leh kum sim a kizom ding maw, ahih kei leh a hamsa mahmah sang naupangte, kum khat ai ding dollar 140 bekbek mate, dollar 140 bekbek. Tua hong piaksak ding maw kum khat a mate. Hih hong ngaihsun teutau unla, ko innkuan un ah a hamsa mahmah sang naupang khat, ko innkuan in hong thak nung tu kum a ding, kum dangin ka ngah zo kei zong tu kum a ding na cih uh leh ki welcome mahmah mate, dollar 140 ni kha khat ahih manin ah tua hong pau ven un. Ahih kei leh lah a sang siamahte om nading zong thupi ahih teh ci-in ah nong kihel nop uh leh building fund lamah om ding a, paribhoga zong kisam ahih man a vek a kisam mate, ei a pen a omsa bangmah om lo, ei teng tha mah tawh, a masa in amau tengin a na pan toto ma, na pan toto a, tun mipi theih in ah kum tampi a sep khit uh ciang hong pulak in ah a sepsate i muh khit ciangin ah en amau sepna tha i piakna le i pahtawina in a kisamna na tampite ah en panpih thei hi hang mate. Mipi in ah hih bang nasep hoihte tha pia ding hi hang. Hihte pen khat le khat kikhasiat nading mun hi lo a mate, luang le ban sawn nading mun hi lo a, i minam i kipattahna a bul a ka kipanin i kipattah ding a thupi pen ahih manin kei bang na ngaihsunsun e, bang dan a na ngaihsun ka hiam cih leh hih sangin pen hong hoih semsem ding in ah, mailam ah Kawlgam Zogam pan a mate, Kawl Zangkong ah paisuk ding, TOEFL a phi uh ciang a hong setset ding, tua khit teh international student a US nuam tak a khuata mite mate, khuata pan a khangkhia mi khat US a tun theihna ding lampi, aw nuam takin England ah Lai Siangtho sang a kah theihna ding lampi a honsak i hih theihna dingin mate, tuni in ah nang sum nang pai kisam hi. Nang sum nang pai in Zogam, Zogam in nang sum nang na pai hong ngak ahih manin ah hanciam ding hi hang mate. A piang thei lo ding cih om lo, tun a mihau teng den a siate gensa teng mate, ken kicing sang a, a tawm khat hong gen thei lai ning ei. Bang hiam cih leh thupi sa lua ka hih manin ah a hau zaw deuh teng in ah Kawlgam Kawlpi ah va paisak a tate pawlkhatte in ah hua, Lamka va puak mate, va ompih. Kuate in ah ompih zo lo hiam, a tate puak zo lo hiam cih leh tua dita khan i ci mate, a leitang ngak nu, mizawng daipam zaw deuh teng in a tate uh koimah puak zo lo. In ah la va ompih zo lo Lamka ah. Tuate a panin ah, Pasian in lam hong honsakna hi ding mate, hih bang sang lentang sang a om pen Zomite i khantoh kipat nading lampi ahih manin ah tha pia ding hi hang. In ah a sang siapipa mahmah uh zong mate, ia septha om in ah interview kawmkawm ding hi se ve amah pen maw. Bang hiam cih leh ken zong a min mahmah zong lamdang sa pian e, a min a kipat a bang hangin a septha min ngah na hiam cih khat hong gen, amah pen leh naupang mahmah mate, septha, sang siapi dinmun a hong om theihna pen dong toto ding. In ah tua kawmkawm in ah no zong question na neih uh leh a nuai ah hong comment un la, na comment nate uh ko hong phi, ia siate om laitakin mate hong gen zel nung in la, tua kawmkawm in ah Zogam a diakdiakin Cikha lentang sang a ding in ah nang lainatna bangzah nei na hi uh hiam? Tua live a en kik ten zong hong piapia thei maw? Hong piapia thei hi uh teh. In ah septha na min na ngahna thu hong gen phot dih o. Tuam pha deuh in mate, Mang min la hi lo, lai Jeptha la hi lo ei ciangin ah tua na min ngahna thu hong gen photphot dih o. Kiza hia le? Kiza mah e, kiza mah e. Ok, ok. Lungdam e. Pi Lun in na he. Lungdam. Ahi, Septha i cih ciang tua pen Jeptha kici hi. S J pen kha S ci hi. Pa tua tha pen ahi le hi. Hiam khekna pen ahi, a min pen sa hi. A lam pen khat peuhpeuh ahi le i sep thaman mu ding. Sepna tung pan hi midangte a dinga bawlsawm hi ding ci hi e. Na lai pen Cikha phualpi pan liana ong pai ahih manin mate tawm khat amah pen telsiam ni inla, na video khak in na voice tawh hi leh lai a hoih zaw tam mate khatvei nong gen pha lai dia, nang thugen pen kician tak lo ina a lai a hat theih nading na video khak in na aw bek hi lel leh zong a lem zaw tam. Tua dan khat ina. A ciang zaw hia le tuna? Ciang lian ei, hoih cet lian ei. Na ong gen pha o den a na gen teng pen ko na zap mel lo ina maw. Na min pan a ong pan ngiat nuam ung ei. Aw, hoih dan maw. Ka min ahih leh kha hi Thang Sep Tha ahi a. Tu laitakin a min hong sapna lian pen ahih leh Sep Tha Khup Tong maw. Cina Facebook page khong le Facebook khong en leu cina hi Sep Tha Khup Tong kici ding hi. Le ka min pen ahih leh ka papi hong phuahsak hi ina Thang Sep Tha hi. Sep Tha i cih ciangin ah Bible sungah, Lai Siangtho sungah kimu hi, tua pen Jeptha kici pen hi ko. S a khek lian in ah Sep Tha kici hi. Tua a cihna pen ahih leh ka papi deihna in ah na i sep ciangin ah i sep thaman kimu in ah tua pen na hoih sepna pen kha i midangte tungah vualzawlna ahih kei leh thupha i piakna zong hisak ding ci hi a tupna hi lian e. Ka lai, ka lai. A min lah tuam, a mi lah tuam mate. Bang hiam cih leh mi pen i min zui a zong kipiang ahih manin ah amah zong a mi tuam kai in ka ngaihsun. Bang hiam cih leh Cikha khawng ah mate, saklam awk kaih mahmah napi in ah Cikha hong pai in ah sangsiapi bang hong sem hi mawk ahih ciangin ah, nang bang hang a mate, hih Cikha hong pai ngiat in ah koi a suak a, tua khit teh Cikha hong pai ngiat a bang dan na veina tawh hih teng ah sangsiapi hong sem zo na hiam ka cih ciangin ah, khuapi sungah om thei mahmah napi in ah hih Cikha khawng ah hong pai a mi sangnaupangte pattah dingin a kizawhna thupi sa lua ka hih manin, thupi hong sa lua ka hih manin maw, bang dan lungsim na neih ciang Cikha om a nausang hong ding cih khawng, sangsia sem ding cih khawng na lungsim ah hong suak thei hiam cih hong gen dih o, za nuam hang ei. Aw, tua pen ahih leh hi a limlim in ahi kei sangsia pen a masa tung lai in ahi a na ut pak khol lo e. Kei a ding lamdan a na ngaihsun lo in ah ka cihna in ah i ken zong lai na sim toto in ah 12 ka zawh in ahi ka khua uah i tua dan a headmaster a sem ding in ah 12 ka zawh a na kizawn in ah a le tua ken ka lai ka sangsinna pen niamsa lo lai kei ciangin ah a na ut lo. Tua zawh ciangin ah i boih ngah ding hun, graduate hun ding ciangin ah khatvei hong kizawn nawn e. A tua zong ut nai tuan lo in ah i ka lai mah sim to kik lai ding ci-in a sim toto lai e. In ah boih ngah zo, boih ka ngah zawh khit ciangin ah Lai Siangtho zong i M.Div tan zo in ah tua ka zawh lian ciangin ah i missionary ding a kuan sawm in ah kisingsa. Tua hi application khong pia in ah tua ka piakpiak laitakin ahi kei application ka piak pen ahi ka nu le ka pan i ci diam ah a bang a bang i leh khawl phot ta dih in hong ci ciangin ka khawl phot a le hi tua na hei lamah i na sep theih nading ci kha i headmaster sep theih nading tua om hi hong kici in ah aw tua hi le hiai pen a thum veina hi ta in ah hong kisapna a bang a bang hi le kinial zo nawn kei inteh ci-in ahi ka nu le ka pa kiangah gen in ah hei lam bang pen Pathian in missionary ka kuan ding pen zong tua ka sepna khempeuhte zong Pathian min tawh ka sepna hi peuh nak leh missionary thei veve ing. Pathian min a ka sepna khempeuh missionary ka hihna hi ci lungtang hong pia in ah tua hang in ah hei lamah mission lungsim pu in ah hi na hong sem ngiat hi ngei. Lai. Thupi mahmah ei mate, mundang gamdang ah missionary kuankhiat ding thupi na pen tua sangin ah a thupi zaw i mi i sate lakah missionary lungtang nei in ah mate hamsa ta leh hih banga sang hong dinga, sang siapi dinga nong kipatkhiatna pen zahtakna lianpi hong pia ngei. Kei bang zong mate, Cikha kual khawng pana hong khangkhia ka hih manin ah, khua le tui a dingin ah na lianpi mailam ah hong sem toto ding cih pen ka vision ah hong mu khin ngiat dingin ah mate, thupi hong sa ngiat ding e. Ai leh tua leh na sang naupangte tu laitak a dinmun mate, mi tu kum a dingin ah sang hong khin ta na hia, sang hong nai lo na hiam, tu kum sang naupang a tam tuak hiam, bangzah bang na ngah zo hiam cih khat mate, tua nong gen phot dia. Sang a kingah theihna dingin ahi tu kum a hi hong kipatna pen ahi le hi tu khal sang. Nung kum in ahi 25 kum in ahi a na kipaito nimnem i ci ding a, tua na kipaito nimnem in ah i tu kum lian ciangin ahi mi tampi ngah zawk sem theihna ding ci-in a khal sang kihong in ah, tua khal sang a mi 150 kim bang hong kah in ah, tua hong kahte, tua khal, Lentang School hong kah taktak ciang uh a, bangci hiam i cih leh hong kah taktak ciang uh a hi Manglai a i tuna example dingin ah, sia ka zun va thapak ning i cihte khawng bang e maw, tuate khawng pen i hong cih theihna ding un ah hi khal sang a na panin ah tua in ah i na kipat tahto. I na tu na hi i naupang ahi leh hi 50, 50 plus a exact ci, kong gen kei dia, 50 plus om ciat ahi a. Ina amau tu laitakin ahi tan tua mucu i ci ei lam a theihsiam dia mucu a kipan a na kila to ina tan 4 ciang tan tua kihong to lellel ina a pai to lellel. Le tu June date ni 8 a hi sang regular class kipan ta ahi ci kong gen a. Huai ciang ina a sang a ding ina hi uniform e cihte khong le laibu cihte khong bang le hi nu le pate kha lei zo lo tampi om lai, tuate khong bang le cia awlawl a hi tua amau kizawh dan zil a hi sum na paite kipiaksak ding ci ka ngaihsutna om ina. Tua dan teng khong kha i tua ka paipih dan dek hi phot i. Lungdam ei mate, bang hanga ong interview, hi lentang sang pen ken lunglut mahmah ka hiam cih leh kei zong mate, nidang ina tawmkhat ong gen leng ka lunglutna a hang le huhtak ka sakna a hang, hi private sang huhtak ding a hiam a cici pawlkhatte a ding ina i telsiam theihna ding ina kei zong tan 10 ka on phet ina bang hiam cih leh pilna lam kei tan 10 ong lel tak khat hi na hiang, kei ka lawm ka gual tan 10 ong zo lo pawlkhat na om ta. Dena cih dan ina ko Kachin gam a om ka hih man una a nei zaw deuhte ina Yangon, Mandalay, Myitkyina te a amau a tate uh sang na kahsak, sum tampipi tawh na kahsak. A hiang a kah zo lote khua sunga om ta mate, ko omna pen Chiphui hi na. Tua tenga om ciangin ka lungsim a tan 10 ka on khit phetin kei zong ka Pasian nasepna ding ina hi ka lawm ka gual tan 10 a ong zo nai lote lai hilh ding ina tua tawh amau zong tan 10 ong sak ding cih planning nei. Ka neih cianga zan tha paipai a zan hak lianga koi danin hih leng hih gual zo thei ding ka hiam, ma tun thei ding ka hiam ci zan hak lianga mate, a budget teng hih hih. Tua sang kumpi sangte ong hoih lo khol lo ahih manina ken kumpi sang siate hi lo ding ina Myitkyina lam panina sang i hi gai a semsem hi sang sia siamahte samto ding, a thupi diaka Tincha le i Manglai mate, tuate nih samto ding ina hi lai sana sang naupang a kiakia teng lai ong sak ding cih pen kei hi planning sang ka nuam mahmah napi na, banga pawlkhatte i siate i a quality a yi chin mahmah zong na kicing pha lo ei cianga mate. Tua cina hua pilna sang a neite sam ina bora sawng khat nei. Ka thu, Pasian in thupha hong pia ina biakinnte ina a nei bora, amau zum khan khat nei mate, zum inn khat nei. Tua na ut le zangin a mawkna in kong zangsak ding hi. Hih bang na sep hoih sem na hi, sep sawm na hi manina hih zum inn pen na deih danin zangin cin a zum inn amau a free a hong pia. Tua khitte a hausapa tawh, tua laisantak ka pa sang siapi in ka pa tawh kop ina, thana saya khempeuh in zong hong thuap beh ina hih tengah sang naupangte deihtakin lai hilh. Tua kum pen amau pen Kachin gam ahi leh beu kuai lo cisa tan 10 ong zo mahmah lo tua khua maw, ka pa ina a sep zawh khat kum 3 khit ciang kei a ong masa penpen. Kei ka ong masa penpen kei cia hi sang ina tan 10 ong a kitatsat nawn loh nading cina deihtaka hanciam. Ka hanciam sawm cianga sang naupang lai uk teng ong pai ina ko zong kah nuam ung ci. Tua ong kah ken zong sang siamahte sam ina amau sum nei lo ei cia ka sang siamahte ka cial nading sum om nawn lo mate, i din hiah Septha tawh kibang ka kisak mahmahna, aman zong hoih, a hoih penpen ding, Mangpau Manglai sin nuam ei cia hua, Mangpau Manglai siam khinsate, amah dana M.Div a man khinsate mate, a sap loh phamawh. Tuate pen in a tui bek le hui bek tawh ong nungta thei lo cia, sum i piak kul hi ta mate. Sum i piak kul pia, tua khit ciang pawlkhat sang naupangten ong pia zo nawn ta lo, kum bei ding sang siamahte i piak ding, ei thaman ding cih thadah sang sia siamahte a ding kisam. Tua khit teh tan 10 pen Kawlgam a nasia mahmah i ciangah a hara khong thuhte pian ta lai a simsimna uh. Tua ciangin ah Kachin gam pen amau a mihau zong na om in ah, mihaute kiangah va pai in ah, ka sang naupangte uh hih danin sum pia zo lo om hi, hih dan ka sum zatna uh hih dan hi ci-in ah va pai in ah ka va gen uh ciangin ah, amau zong aw tua bang hi leh ci-in ah, tua lai teng nih khawng ong piak pen zek cing cih taka zek cing mate, sang naupangte a ding zong a lai huan kuan hi leh i a hara pia zo, ka sang sia siamahte zong a nuam takin ah khasum kipia zo mang mate. Tua dan ei ciangin ah hih ci kha a lentang sang pen private school hi, ei tawh kisai kei hi ci kha lo ding, bang hiam cih leh a nei lo teng mah a kah hi mawk ei cianga mate, a sang sia siamahte i cial nading, sang sia siamahte gilkial dangtaksa in ah i tate Mangpau Manglai ong hilhsak lo ding hi hang mate, gilvahsa lungnuamsa in ah koih ding. A sang siapipa zong ka ngaihsut in ah a sumte ngah kei leh lungkham mahmah dingin um ing mate, kum bel tam nai ken cin. A hiangin ah na hoih sem ahih manin Pasian in ompih ding ah a gah tampi tak bel ngah kha teitei ding hi cih pen lamen ing ei. Tua leh tua pen kei i experience tungtawn a lentang sang a huhhuai dan kong genna hi in ah, na sang naupangte tua leh i Kawl, nang private school ei ciangin ah mate, hih sang panin man leh a manna ciangciang uh ahih leh a gentehna bang India lam khawngah a zopna vuah a hamsa hiam, a zoppih ding sangah om hiam, tua khat leh tua sangin ah Kawlpau mah a pau maw, Mangpau a pau maw, sanginn sung lut leh maw, tua khat ong gen, ong gen leteh ut lai ung ei. Na sang naupangte Kawlpau a paupih maw, Mangpau zang maw, tua maw, tua khit teh tua sang a man ciangin India lam khawng hi ta leh a zop nading mun sang khawng a om khin ta hiam cih hi ei, question pen. Ok, ok. Hi tua pen ahih leh hi tu laitakin ahi sang pen ahih leh hi sang sungah tun lian ciangin ah Mangpau kizatpih pah lian maw. Na sia ei, na sia ei. Khutbetna ka khuat ding hi tua bang. Na sia lua mate. Cikha ah sanginn huang tun lian leh Mangpau kizang cih pen na sia lua mahmah tua bel, na sia lua hi mai. Ong gen zo mo leh. Tua zawh ciangin ah, tu laitak a ka hih dan pen uh hi leh hi ko sang a ka pai dan pen uh kha. Zingkal ciangin ah a kuan masa ding ko sang siate kisep in ah, gate ah naupangte na dawn lian maw. Tua a na dawn lian in ah naupang nu le pate nong khak ciangin ah gate ah na dawn lian in ah sang ah na pi tung in ah tua Mangpau tawh na hopih pah lianlian e. Tuate na pang, na pang, tua dan a na hih pah lian in ah. Le na dotna nihna pen ahih leh, sang pen ahih leh hi, hiai ah hi tua tan 4 ciang tan kihong pan ahih ciangin ah, maikum ciangin ah, a mi om dan zia ah hi a sang pen khan toto ding kisawm ahi ve. Tua khang toto hi leng kha mun dang ah a paikhiat uh kul lo a, ei Cikha sung mah ah hi tan 10 ciang tan i hong toto thei a, a mi ong om ahih leh tua zo khiat theih tei dingin a lampi khua kingaihsunsak ding cih kong gen a. Tua banah sang hiai a kipan a kha a zawh a man lian a kei leh mun dang a kah nuam a paikhiat ding ciang un ahi a diakin a tu laitakin ah Lamka a om ci ni ei maw. I Rayburn School tuate tawh hi kizopna khat kinei sawm in ah amaute tawh zong kiho khin limliam sim ta ci ding. Amau subject tu laitakin ahi amau subject te a kitawi pah lian ei ve amau tawh kizop theihna ding a maw. Hua hi in ah i uniform i cihte tuate khong zong i cia amau tawh kizop theihna ding a lampi pi ngaihtuah in ah a sang pen amau ong kah a mi om a ong kah peuh nak hi leh a maban ding pen buaihuai lo. Kei ua ko makai lam ten ci ni maw. Tuate na ngaihtuahsak lian ding a buaina ding khat zong om lo ci ong theisak nuam ing e. Na sia tak ei mate. Dena na gen mate Lamka om Rayburn School na cih pen ko a thei lote a dingin ah, nong gen lai dia a kua sang siapi kua hi a, a sang bang kum a, a sang hon zawh bang tan hiam cih khong mate. Ko Burma lam a ten, Kawlgam lam a ten na tam thei lo kei ciangin ah, hi lai pa en ten a tel thei dingin ah nong gen lai dia. Aw, tua hi leh hi, Rayburn School ka cih pen ahih leh tua i siapi Doctor Khenpi Tombing School hi in ah, amau subject te tua kitawi lian maw, amau tawh kha i kizop theih nading a amau subject te tua kitawi lian hi ci kha ciang sem ding ei ve. Na sia ei. Tua le Sia Kap Lian khat dong ni ei. Zogam sungah hih banga sang tun phet a mate, sang sia siamahte in ah, na dawn lian, Mangpau tawh na hopih lian cih pen na sia sa lo mahmah kei cianga hih bang dan Zogam sungah sang bangzah om ta a hiam mate, i Zogam sungah i Tedim Khayai district sungah a om ngei hiam, a om khin hiam ci hi ei. Sia Kap Lian question ci ni ei tua pen bel. Lungdam ei. In tua pen sang huang campus sung lut lian in ah English tawh kipau lian cih pen ka theihkhialh kei leh ei a bel a masa pen hi ding in ah lamen ing. Na sia ei, na sia ei. In ah dang bel ahih leh koi sung pan a kipau leh bangzah percentage kizang cih bel ka theih loh hangin ah Tedim ah zong tu laitakin ah, Mang laisin, Mangpau tawh a kisinna sang khat na om maw. En tua lo, Kalaymyo ah zong, LCEC, Siamah Ciangte a LCEC a le khat mah hi ciang a min zong. En tua zong om in cin ah tua nih bang pen bel ei Zomite lak i ci diam ah le namdangte nangawn in zong hong kahsakna uh hong theihpih uh hi. In hoih mahmah. In tua ei a pen bel campus sung gate pan a kipan lian a kuamah pau dang zang thei nawn lo, English tawh kipau lian ci hi in ah, Cikha Mangpau kipau ziahziah ta cih te bel nakpi takin ah tha ngai ngei. In Zogam ah a masa pen bel hi ngelngel ding lamen ing ei, ka theihkhialh kei leh maw, ei khialh leh zong, hih bel liau tuah na di sam lo deh teh ci ngei, lungdam ei. Hi lua ei, hih bel thupi sa lo mahmah. Nidang in ah Siamah Ciang sang ci bel za ngei ngei. Tua teng ah a hau zaw deuh teng in ah sang a tate koih mate, tua sang pan a sang thuatte zong hih teng ah ko pawl le na bang ong tung hi mai. International student te ong tung, tua khit ciang ko inn mahmah zong tu laitak international student te om. In ah ka ngaihsut ciang tuate i a background en le hang Siamah Ciang sang pan mate. Ei a zawngten Siamah Ciang sang a lah koih zo lo hi ta. Tun lunghimawh kei vo ia, lentang sang in om ta ei mate, ei a ding in ah zing ni hong suak ta hi manin hih sang tawh kisai in ah biakna tuamtuam, kipawlna tuamtuam ten zong hih dan a na hoih sep pen i support ding a hoih mahmah maw, support huai mahmah hi. Bang hiam cih leh, mizawng daipamte i kilaptoh nading, mimal malin i kihuh zo kei zongin hih bang sang hong om pen i mailam nopci lo mai hi ta ve aw mate, i tate a khuak sia hi vet lo. Mangkangte tate bangma Zomite ta zong nak a i lungsim i khuakte a nasia thei lua. Ahi hangin ah i kihilh zia, i kipattah zia a tualniam luat man a Mangpau khawng kithei lo gawpgawp mate. Ahi hang tu-in ah hilh siam, pilna nei, pilna sangpi a neiten Cikha khual pansan a mate. Hih banga Mangpau tawh sanginn sung tung setset, Mangpau tawh pau setset ding cih pen tun i Zogam sungah nu le pa pawlkhat bang Mangpau siam lawh mawk ding ahi ve. A tate uh inn a tun ciang Mangpau a kiho nuam kei ding ahi cianga maw. Hih pen Zomite khantohna lianin thupi sa lo mahmah mai ing ei kei bang mate. In ah tua le i hia i siapipa dong kik leng, sang naupangte le Mangpau i ngaihsut cianga sang naupangte pen Mangpau tawh kihi, i banga kihin ni nai, nuamsak tak nai lo ding mate. Kum tua na tan nih tan thum te pawl Mangpau e le bang tan vei, bang a skill bang maw, koi tan bang a tungto a, a pau thei gawpgawp ta hiam cih khawng maw. Nong gen thei lai dia. Tan lang kindergarten te pawl bel tam pau thei khol nai kei ven cin hi mah ta se le, tan nih tan thum te hih dan a i kiho ciangin Mangpau tawh hoih takin ong dawng thei ta uh hiam cih nong gen lai dia. Aw, tua pen ahih leh tua kum khat bang a pai dek pan hi sam in ah naupangte a kipattah panpan ahih ciangin ah i theihsiam dingin ah zun tha ek tha ka va kuan dia cih khawng kingetna cihte khawng ahih kei leh, announcement khawng, sang naupangte kiang i bawlte khawng amau a paukhiat thei nai lian loh hang un amau theisiam vek ta hi. Tua ahih ciangin ah amau zong i a tawmtawm hong pau thei panpan ta maw. Khenkhat khatte Sang a a pau lo hang inn khawng a a nu le pate khawng bang ciamnuihna khawng bang na zang in a Manglai khawng tawh na hopih ziauziau cih dan bang om e. In tua i banah i discipline khawng zong maw ci ni, sikan zong nak taka kibawl in a i naupangte pen nidang tawh kibang lo in i na sikan mahmah zong kinak buaipih mahmah i na hoih mahmah ta ci hong gen behlap ning e. Ka muh cianga hih gamdang a om sang naupangte mate private school a a koihte dan mah a uniform khawng hih sitset in a tha ngah pong e kei bang maw. In a tha ngah cih taka tha ngah a hun khat lai in a ko neu lai khawng in tua dan khawng na om khin hi le aw cih khat maw, ei zong i ngaihsutna saupi tak na tung khin e maw. I lawm i gual sang kah zo lo khat in a sang na kah thei ding cih khawng kingaihsun in a, a ci kha khawng mah a kikhangkhia to hi maw kei ciangin a tun hua mun san pan a hong khangkhia sang naupang khat international level a Mangpau a hong pau ziahziah ding cih khawng ka ngaihsut ciang ka laisai hi hi lo maw. Zomi movement i sep nop ai na hi lo maw, Zomite i khantona tua pen i ngaihsut mahmah ding. Thapiak huai mumunte taka tha kipia siam in a, a semte zong kipahtawi siam in a, a gim a tawl bek uh sisak lo in a, lungnop khamuanna a kha a nek ka nek ding uh, mai kha ciangin a, ka antang ding uh om kei e ci tangtang lo in a, a cih loh nading in a lungnuam taka i koih theih nading tua live a ngai kha khempeuh nu le pate i tavuan hi dih lai zang ei mate. In a guaite i sangpiate maw lungkimsak le hang a siamna khempeuh i tate tungah hong hilh ding ei ciangin a, i tate a tawpna ei mah hampha ding. Cikha kual a om nu le paten zong hih live na ngah na zak uh leh siamah ciang sangah nei lo pipi a kahsak kul lo mate, Kawlpi ah va zot tangtang kul lo in a, Cikha ah pai in a sang kahsak ding. A sang mante zong tawm cih taka tawm mate. A sang sapte zong mundang tawte a tawm cih taka tawm in a, tua ahih manin a kahsak lah ding hi lo. A zenzen a a kahsak zo lo, kahsak nuam balbal in kahsak zo lo am le hiah, Siapi Septha kiangah na gen ding. Siapi Septha in a hong genkhia ding, hih bang mite in a sang sum pia zo nai lo hi ci hong genkhiat ciang ei mipite in a hih sang kah zo lo naupang khat pen sang i kahsak zawh nading gam a diakdiak in a tuipi gal kai khin nu le pate tavuan hi ei mate. Ei zong sang kah lai santak sang sum pia zo lo khawng a kikhangkhia ngei vive khawng kihi lel ding mate, a hau mahmah kitawm ahih manin a, ei dan sang naupang a om khate i huh theih nading lampi pen hiah ZWP in hong kihonsak khin ahih manin sum na piak nop ciangin a zwp@gmail.com ah hong khak lian ding. Tu mahmah in zong hong na khak pah mai vo maw, hong na khak pah un in a, tua hong khak thei lo ten zong innkuan ah na kikum un la, na innkuan sung vuah na thukim zahzah uh a sawng lamna, a inn lamna ah kihel ding maw, a siate khasum ah kihel ding maw, a zenzen in a siate pen full in i support zawh leh a sang naupangte tungah zong sum kidon kul nawn lo hi lailai ei ciangah mate. Tua pen a sang siate nek le dawn ding khawng hi mawk in a, a sang siate kum khat khasum ken hong sik ning ei, hih bang nasep hoih a semte thauh pan ning ei na cih uh leh kingah hi. Hiah US gamah Sia Kap Lian, Pu Kap Lian mate, amah nidang in a We Love Zomi ah president hi in a, tuni tan ciang a gam a lei a minamte a ding, a ding tiltel piak khat mahmah zong a khiam nai lo a ding sitset hi ci mate. Amah tawh na kithuza un la, ahi kei le kei kiangah zong thuza un, ken kal a nek sim bangmah om lo ding, a mun na tun lianlian ding hi, ci hin cin mate. I Zomite i khantohna ding a mong kimut ta, hanciam tek ni ei. In a tua lo gen beh nop om lai hia, sang lam tawh kisai in a Siapi Septha? Aw, hong gen beh lai ning ei maw. In a, i tua sang pen a kisam mahmah ahih leh tu laitak in a, a sang pen ahih leh a room pen kidaih lo maw kai ve. A staff room ding zong kidaih lo. A sangte naupangte omna ding mahmah zong kidaih lo e cia, room thum, room li khawng bang a kisam mahmah hi in a. A mi naupangte a om, hong om panpan ei ciangin a. Le banah i hiai Cikha kual kim lak ci ning ei, Tedim kim lak kiang khawng a kipan ahi nu le pate hong kahsak nuam tenten om a le hong ciah ziau un la Cikha hong om ziau ding. Tua ah i tu June kha sung i naupangte a na la lai ding hing ci hong pulak thak i ngei maw. Banah i tua hiai sang i kah theihna dingin a naupangte Cikha khua a inn ben om lo, inn om nading om lo cih dan deuh khawng bang om ahih ciangin ah hostel khawng bang kibawl zo bang hi leh tua hi leh naupang tampi tak kingah beh ding, nu le pa tampi te na tate uh hong kahsak zo ding uh hi ci hi i ka gen nop le hong hi lai in ah. Banah subject bangbang khawng kitawi hiam cih khawng bang le nu le pate khenkhat bata bangbang tawi uh a cih khawng bang le thei nuam bang le om kha mai thei maw. Tua teng pulak lai ning in ah i a masa in ah social science maw, maths, science i cihte, moral science i cihte khawng maw. Moral science i cih ciangin ah tuna hiai Pathian thu lam tawh kisai kisin deuh tangpi in ah, huai zawh ciangin ah English te khawng, grammar, arts i cih ciangin ah drawing tawh lam tawh kisai, hiai limsoih lam tawh kisai khawng kisinsak in ah le Burmese a tua teng kha a tangpi a kitawisak ahi ci hi kong gen a. Huai lo in ah ei Zomi pau, ei Zo pau te khawng bang le a niam lampang, sang a niam lampang te tuate le kitawisak ding hi ci hi ei kong gen thak a. Banah behnap nop kha nei lai khat ahih leh hi ei lo in ah nu le pate na hi i sum le pai haksa ci in ah a tate uh kah ut valval lah napi lah kahsak zo lo cih bang om in ah, tua hi lo in ah a tate bang kah ut ahi hang a sum nei lo. Huai zawh ciangin ah nu le pate in sum nei in a tate bang kahsak ut lo in a free a sang lian ah hiai ah sangpite khawng a kahsak zaw cih khawng bang ut zaw in a sum siankhiat ding pen ei lo in kha hamsa kisa maw. A tua pen kha i ngaihsun thak leng a Manglai pen kha international a kizang ahih ciangin ah tua hangin ah a Manglai mah sinsak tangtang leng ni khat ni ciangin ah i ei mah a suakta ding hi hang maw. Hiai ah Burmese pau teng tawh i Burmese gam sung kia cauh ah kita zo ding. Tua ahih manin ah Manglai mah sin hi leng khovel pumpi pen i phangsuak thei ding hi ci ka gen nopna khat om nawn in ah, tua banah ngasa pen kha mi kholh sangin ah a mat ding dan hilh zaw leng tua hi leh amau nga ngawl ngei lo ding. Tua mah bangin ah sum pen a zong ding, sum pen mi a pikhia hi lo in ah a zong ding dan hilh in ah tua a zong nading pen a bul kipatna pen Manglai thei masa phot ding. Tua Manglai a pilna zong phot ding. Tua i zong zawh ciangin ah tua Manglai tungtawn a kipan in ah pilna koi mun koi mun ah zong leng kimu ding hi ci ka gen nopna hong om ei. Ci tua teng hong gen ziau ning ei. Aw, zak nop mahmah ei mate. Hi lua, dena i gen sate mah bangin ah, en hih pilna i zon nadingin ah sum i seng nop kei leh, i zat nop kei leh, a koi a dinga sum zang ding i hiam mate. Ina pilna zon nadinga sum mite sang i seng zawk leh, i piak zawk leh, lungdam huai mahmah a gah i lawh ciangin ah mite sanga khum zaw ding ahih manin ah, na ta na nau a dingin ah, na tapa a dingin ah, na thalawh tangtang pen ama pilna zon nadingin na zat khak leh nang pen mi hampha mahmah na hi cih mate. Ina video khawng lah theih ding om kha ta maw, sang naupangte, sang naupangte video te? YouTube a tom nono ka koih uh om hi ven, huaite i en zual diam le. Ok, en pak ni mate, sang naupangte. Minute sawt lo lo hi. Ok, ok, hong lak di o le, director pu. Share sound. Ok. A kinga hia? Kinga mah ei. My name is Thang Kim Van. I study in G2A. My father name is Hau Sok Bung. My mother name is Ching Ngen Chiang. I live in Japan. There are eight planets: Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. Thank you. My name is Jin San Kim. I study in class 2. My father name is U Do Khe Lian. My mother name is Daw Luan Khan Huai. I live in Kan Sau, Zang village. The story I'm going to tell about a new race of a tortoise and a rabbit. Once there lived a rabbit and a tortoise in a house. As pets, they both were good friends. Every day they eat together and play together. This time, the two friends agreed to have a race again. So the race began. The tortoise started moving slowly, where the rabbit started running. The rabbit kept running and did not stop anywhere. He ran and ran with all his strength and reached the finishing line first. I want to sing one song. There's peace in Christ when we learn of Him. Feel the love He felt for us when He bore our sin. Listen to His word, let them calm my life. If you know Him as He is, there's peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storm of life. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. Thank you. Kei pen RPUF sanga a kah tan nih a sim Lian Biak Thuam i a nu hing. Ina hih naupangte i sangkahna tawh kisai pen khantohna pen kei muhna ah kong gen hi leng khantohna pen tampi tak om in mu ing. Bang hang hiam cih leh amau pen hih dan laite pen tu kuma a muh cil uh tan nih bang ahi hang un ah a muh cil uh hi mawk in ah a kah tung bang un ci leng bel bang mahmah thei lo lai zong sim thei ngiat lo uh hi. Ahi zongin kha khat bang hong hih tak ciangin ah siamahte hilhna tungtawn panin Manglai a tamzaw Manglai bekbek a sin ahih cianga pen amau pen hong hih thei mahmah in ah tua zong a khantohna uh ka muhna khat hi pah hi. Tua khit tak ciangin ah gentehna in innkuan thu tawh kisai bang a sinnate uh pen na etsak in ah ken tua teng a bang hi leh hih ei Kawlgam lama Manglai a i sinna bang ahi leh ka innkuan tangthu cih hi ziau in tua tengah i nu i pa i naunu i nau i u tua teng khawng bek kipasak in ah ahi hang amau a pen a lai uh pen tangzai mahmah in ah tua sungah ei i tenpih i innkuante te cih simna khat om tua khit ciang i tanau i naihuaite cihna khawng a om tak ciangin ah pen Manglai tawh sin ahih mah bangin ah a theihna uh zong tampi tak hong khang ni gang cih khawng mate a lawhna khawng hong thei un ah tuate zong a phattuamna uh hi cih mu ing. Tua ahih manin ah hih i sanga i laisin pen naupangten pen tampi tak phattuamna ngah hi cih kei muhkhialhna hi. Tua khit ciangin ah mailam ciangin ah tua sangin ah hong khantoh zawk nading hong phattuamna tampi ngah theih nadingin ah bang lunggulh ka hi uh hiam cih leh ma a lai-a sin bek hi lo ding in ah a Mangpau ngiat a Tangpau theih ding uh pen i lunggulhpi pen hi ve, hi leh hi zel ahih cianga tua pen sia siamahte in ah sangin ah pen hih Mangpau amau a thei nai kei phial zongin mate a bil un zam un leh hong thei baih ding ci ahih manin ah Mangpau tawh hong na pattahsak ta ding. Tua Mangpau a theih zawh loh ciang ei pau tawh na gen kik cih danin maw hong na hihsak to leu pen mailamah hih sang hong khangto semsem ding hi. Tua khit ciangin ah nu le pate lampang panin ah zong pen panpih le hang i sang pen hih sangah hong khangto zaw ding cih kei muhna hi. Tua pen bangci panpih ding hiam cih leh naupangte bang hi leh hong tun tak ciang a pen a lai i simpih thei kei phial zong a, homework na nei uh hiam? Ahih kei leh lai sim ding koi teng nei na hi uh hiam? Cih pen na na etpih, na na sitpih ding in ah, tua pan a en i hilh theih loh a om leh zong siamahte kiangah va paipih dingin tua bangin huh in hi leng i naupangte pen tua sanga pen a zah tampi takah hong khangto zaw ding hi ci. Tua khit tak ciangin ah siamahte zong pen panpih to dingin ah nu le paten neih le lam khawng sum le pai tawh panpih ding ci hi pah tuan lo hi. Tha va pia ding mate, ka naupangte uh a hilh hak lua hiam? Ahi zong a hilh hak le zong hoih takin lungduai tak hong hilhsak un siamahte aw, no hong muang hi ung cih khawng ahi zongah tha va pia khawm ding ah nu le pate le siate pangkhawm in ahi lehang hih i sang pen i naupang, hih i sanga ka i naupangte pen hih zah sanga tampi takah hong khangto lai zaw ding hi ci. Tua teng. Teng hi. Tua lo behlap zual leng den lama na gen zual uh. Tua Cikha sang bel den lama i US ang pai cihte pawl na gen a ngaihsut tak leh Cikha tunung ciangin ah Zangkong a pan zong Cikha sang kah ding hong kuan om inteh cih ngaihsun ing in ah, Manglai sinut taktak pilna deih taktak ten ah Zomite a pan pilna sin ding in ah Zangkong a pan hong kuan mi hun khop om ding hi, kum 10 zawh ciang cih zong taklang nuam, taklang nuam hang in ah Pasian muanna tawh tua muhkholna mah tawh RPF in ah lentang in a pat ahi a, tua bek tham loin pilna i cih zong theihna om in, pilna om in, khen kak theih kisam in, Mangpau i cih zong a theih kia hun loin cin, ei sunga om khin pilna tampi, Mangte in hong bat loh ding pilna tampi zong om khin in, Mangpau i lunggulhna pen midang tawh i kim i kiang mite tawh kiho theihna ding hi lel in cin. Huaiziakin ah Mangpau i lunggulh kawmkawm in ah i ci, i nam, i mi, i sa, i pau, i late kepbitna i mangngilh het loh ding ci hi a thaktakin a kideih ahi a. Mangpau i thupi ngaihsut kawmkawm in ah Cikha sang min ding na tawm i ngaihsut lai in ah a midangte min va kawm tektek lo in ah ei pau i tualsuak min mah zang ni ci hi i ngim, i tup i ngim ahi a. Huaiziakin ah siamsinna pilna i cih zong a pilna kui tung ahi theihna ding in ah mite a kia va ngaihsut, mite a kia va thupisak pen sila suahna hong suak in cin. Huaiziak a huai kal zong i ngaih, i balance siam ngai maw, i bukkak siam ngai. Huaiziakin ah tuni in ah i sangsiate le sangsia, tuni in ah Septha le a lawmte mi bangzah hiamte in ah pan a na lakna uh, Manglai i hilh kawmkawm in ah Kawllai zong a theih ding uh. Bang hangin ah gam khat a om in i gam pau thei lo ci zong mawlna. Tua kawmkawm in ah zing le thai ciangin ah pil thei hilh thei naupangte hong khan let deuh ciang un ah Zolai zong hilh lai dih ve. Tua Zolai thei lo na, thei lo in Mangpau a siam a siam ci zong haina khat hong hi zel maw. Huaiziakin ah a vek a pilna kui tung, pilna bukim thei thei ding a pan kilak sawm ahi a. Huaiziakin ah sang, India lam sangte ah zong, India lam sangte sang ah zong a hoih zaw dia ngimna muhkholhna saupi om ahi a. Huaiziakin ah education i cih ciangin ah hun dang khat a holimna ding khat ngaihsun ni hangin ah tunin gen zo kei ni hangin ah, Pedagogy of the Oppressed kici in cin hiai ah laibu gelh khat in ah ana gelh a. Siamsinna kici hi bang hanga sang hoih lo ahi a. Kawlgam ah sang hoih lohna ziak a san om in cin, mi kinopnehna dia kizang ei ve, mi sukniamna dia kizang. Bang hangin ah a sang hoih kei photphot leh ei a hoih a tengte, a hausate bek kai zo dih ciang mi tunga leng dih ci hi pah maw. Huaiziak a kumpi sangte a hoih lo a bawl uh cihna in cin. Huaiziak a education i cih pen a sum le pai a neih zawh loh ziak hiam, i gam zawn ziak hiam zong hi lo in cin, tup himhim, tup mawng a kihoihsak ut lo ei ve. Huaiziak a nam niamte hong netdet theihna ding uh a, ei tunga vai a tawntunga hong hawm theihna ding uh a, i suahtak loh theihna dia sila lungsim i put gige theihna dia siamsinna kici khawng hi vanzat a sia lama zat cianga a siat a sia, a hoih a hoih lo a kizangin cin, i lungkimna di tan lela siamsinna hong pia om cin, mi i phakna dia kuaman hong piak sawm lo. Lentang sanga i hih sawm pen ahih leh suahtakna, hotdamna, Jesu Khrist a hotdamna pen pilna bulpi ahi kawmkawm a, siamsinna zong a ci tuamtuam om in cin, tuate lakah a kicing, a kiningcing, a balance penpen, a hoih penpen i kipiak theih zah kipiak sawm i hi, ci hi a thaktakin kong pulak ahi. Lungdam ei. Director Pu hong gen teng thupi mahmah ei, kei zong um ing ei. Zangkong khawng pan zong ci kha hong kizot kik hun om dingin um ing ei. Hih dana i kalsuan ngeingei le i minam limci mahmah mate, Zomite dinmun limci mahmah ta hi. La sanginn sungah Manglai bek hi le hang zong kicing khin tawh kibang ahi hangin ah, hiah Pasian thu lamah Lai Siangtho tawh kop liana hilh, kihilhna sang cih pen, hih pen Pasian in zong lungkimpih ngiat ding hi ei maw? Hong lungkimpih ngiat ding, Lai Siangtho tawh pilna tawh pattah. Tuhun in ah, Manglai Mangpau a thei lo naupangte pen bang ci ding, a khan gual uh ban zo nawn mahmah lo ding. Bang hiam cih leh leitung en le hang khangto semsem, khangto semsem. Manglai Mangpau i taten hoih takin ah hong theih kei leh gual tung tuang zo lo ding. Tun hih lentang sanga kah kha na tanau na tate uh mate, ko US gam lam pana hong ciah teng ka tate uh peh tawh nuamtak a hong kiho thei pah ding, hong kikhawl thei ding, social media tungtawn amau teng hong kiho ding. Tua khit cianga bang hong om ding, a maban uh khat le khat hong kihonsak ding uh. Tua hi cianga lawm, nang hih lama sang nong kah theih nading ken thei ing ei cih khat le khat amau deihtaka hong kiho ding. A hiang ko US gam lamate zong, dena director pu cih dana Mangpau siam khin in ah, tua tawh pha zo i cih leh bel haina nam khat hong hi ding mate, Zo pau zong i siam, Zomi pau zong i siam mahmah sak kul ding i tate. Tua hi cianga hih lai-ah Zomi pau a siam kingkengsa YD te bang khatvei cianga ci kha va ciah ding, summer sunga mate tua i pattahte a neu mahmah sang naupangte hong pattahsak beh ding. Zomite koikoi ah i om zong i pilna pen international level hi leh kuan hong simmawh ngam ding mate. Tua hong simmawh mawh ten kuaman hong simmawh zo lo ding hi. Ina hih lai a ngai kha US gamdanga om mate, gamdanga mun tuamtuama omte na hih uh leh tun lai panin thu za na hih manun a manlang takin na sanggamnu, na sanggampa i tate mate, lentang sanga a kahna dingin ah na hanthawn un mate, a kisap le sum na khak pah un. Hih in ah kum khat ai ding, a innkuan kham ding, an i leisak sangin hong thupi zaw ding a mate, a khang a khang bua, a khan tawntung a man nading uh, a man ding uh pilna hi mawk ahih ciangin ah, tu mahmah in ah application kingah lai hi ci ahih ciangin ah, hong na set pah na innkuante kumpi sang a kihon le zong gina zo nai lo ding ahih manin lentang sangah a kah dingin hih mun panin a nakpi takin kihanthawn ang ei mate. Ina Sia Kap Lian ahi ta zongin ah, Pu Biak Sang ahi ta zongin ah gen beh nop a om lai leh mate, hun hong leuleu ni ei. I video te na se lo mahmah ei ka lai sai, i ci hik mul bang tho hanan ei. Ya director pu, i khua khawng a, ya ci kha khawng a, i dan naupangte khawng tua i dan a pau thei, tu zaw kum 3 ciang siam lo ding i ta Mangpau mate. Ci ni ei le Pu Kap Lian nang hun ci ni ei le gen beh nop om le. Lungdam ei le in behlap luat ding bel tam nawn kei in ah, tu lian laitak bangin ah, nung in ah, hiah headmaster Sir Septha Khup Tong tawh kiho khakna khat ah bang gen hiam cih leh, naupangte pen tu laitakin ah, amau nu le pan zong kahsak nuam mahmah, deihsak mahmah in tua le amau pen unau thum le li bang hi leuleu ahih cianga fee ding bel cihna vet om lo. Ahi hanga nak ut lua mahmah uh cih khawng zong om maw. In tua hi in ah mipi lampang panin ah, panpih theihna bang om in hi leh, tu in ah hih RPU Lentang School in ah scholarship pen a deuhdeuh in ah nam nih a kigel pen bang om hiam cih leh, khatna laipil laisiam phadiakte maw, tuate. pahtawina dan pian in i promote toh zawh nading amah tua pen a hau fee pia zo pipi zong hi thei, fee pia zo vet lo zong hi thei. Tua a siam tuamte, a siam tungtuangte ci ni. A nihna tua lo lai deih mahmah in ah sang kah zo mahmah lo, fee cih peuhmah bel lamet ding om ngiat lo cihte. Pil ta le pil ta kei leh hanciam nuam lel, laisim nuam ngiat, kuhkal ci ni maw? Lunglut ngiat lel cih tua amah i hanciamna tungtawn pan, amah i deih ngiatna tungtawn pan, mi pen i khuak i a hatna, i laibutna but lohna pen kibang khol lo lele. Tua hi in ah tua tengah siam man hi lo, siam loh man hi lo, kuhkal man, hanciam man, deihna hangin ah tua pen scholarship cih pen kigelsak in ah, tun gentehna in ah RPUF tungtawn in ah mipi lampang pan a huhna nong piak vua ahih leh tuate in ah scholarship in ah na na kipaisak ding a, gentehna in ah, ka pi ka pu ahi zongin ah tua memorial ding in ah hih Memorial Foundation dan pian khawng in ah cih bang in ah ngimna gelna deihsakna na neih uh leh tuate ding in ah kiminvawh ngiat in ah zong kipia thei ding. Tua khit tak ciang ah lampi khat ah hih RP Lentang School tungtawn pan nong huh tektek kei phial uh zong a, gentehna tua sanga ki-admit maw, naupangte khat peuhpeuh a fee na na sik ziau hi leu cin zong tua in ah hih Lentang School pen hong support hi pah hi cih maw, tua i Lentang School i run theih nading a support na khat hi pah hi cih tua zong gen nuam hi hang. Tua hi in ah bangbang hi leh a pilna cih pen i vekpi in ah hih mun pan in ah invest in hi lehang, gentehna na kei bang nidang a ka gengen theih khat bang hiam cih leh i gam pan in ah border cih pen kithupisak lua mahmah in ah, a nei zaw deuhte in ah kum khat a teng 10 le teng 5, teng 20 kim tawh Kalaymyo khawng a border tuamtuamte a hoih lo pente zong teng 10 le teng 10 val mah man, a hoihte teng 20 bang man. Mandalay, Yangon, Maymyo cihte ah tua bang in ah kum khat ai ding ah teng tampipi tawh kipaisak. Tu in ah zong Lamka khawng ah naupang a nei zaw diakte in tua bang in ah sum tampi tawh va paisak in ah, tun hiah i kiangah pen tua i sumte, a nei zaw deuhte a nih le thum khawng kigawm in hi leh zong naupang 50 bang pen kihilh zo ding hi lo hiam cih khawng pen a beisa ka na gengen namte maw. Tua hi in ah hih munte ah pen limtak in ah mi a tamzaw a beneficiary ding maw, mi a tamzaw pen ngaihsutsak in ah tua tawh i sum i paite i zek theih nading, tua ciang ah hih pilna ah a i sum i paite i neih i lamte tawh investment i bawl ding maw, tua hi leh tua in ah mailam khang tampi tak tua i neih le i lam i pilnate ah hong picing, hong phungcing in ah hong khangto ding hi cih tua ken neuci khat hong behlap leuleu hi ning ei le, lungdam ei le, nakpi tak in ah ka lungdam ei. Lungdam ei. Hiah director pu pen hong tam tel lo ka hi uh te mate. Hoih, nang koi lai mun san ah om cin a, na minpi limlim bang hi a, koi teng ah khangkhia a bang na sem na hiam cih, na innkuan zong nei maw nei lo cih na leng ah hong thei lo mi tampi tak om ding mate. Tua hi ciangin ah nong ki-introduce pha lai dia. A ban a sep tha maw? Hun dang khat zong en ni hang in ah tuni hun hong sau to sim ven. Tomkim in ah hong gen ning in, kei zong kipatna hi leh Pangmual lam nu le pate kipatna. Hi leh zong kei ka pianna bel India hi in, khanpiakna hi leh Singngat khua khong a sang ka na panin Singngat thei tek dih hi veng in, Mary khen khat in maw. Te Singngat Lamka lam i man aw ciangin ah, Cikha tawh Lamka kikal a i Zomite khuapi khat hi maw, khuapi no khat hi. Singngat ah sang ka panin ah Lamka tan 10, BA tan Lamka zo in ah Master, MA, MBA Mumbai ah zo in ah sepna tuamtuam, NGO, funding agency, international organization tuamtuam te ah sem in ah kum 16 tu khawng tu lel in ah hiai ah Netherlands based, Netherlands pansan a organization Oxfam International kici te in ah Asia Pacific gam bangzah hiam en kai in ah India, New Delhi pansan in ah i ai gamte a poimawh bangbang a zin lo ciangin a tutmun a pan sem in a, tua gam tuamtuam a office ten technical advisory a ka taksap ciang un a hiah online tungtawn in a i training khawng, una khawng tuamtuamte hi in a Delhi pansan a om hing. Zi khat nei, ta li nei, ka ta lian pen pasal kum 10 hi in a neu pen kha 3, a neu teng thum numei. Tua dan hi. Inn lam a nu le pate Lamka khuasau tua teng a cing hia? Cing mahmah ei, tua teng hi ei mate, mipi ten zong theih ding. A mawk om le nasep nei lo hi peuhmah lo, buai kawmkal lakah mate, gam tuamtuam tawh kizomin buai kawmkal lakah a pia, a Zomipihte a it luat manin ah hih lentang sanginnpi a ding director pu hong sepsak ahih manin ah zahtakna lianpi pia hang ei mate. A zahtak huai mite in ah hih bangin ah amau hong makaih ciangin ah zong a nuai ah mate a semte a pan zong nuam to hethet. Khatvei ciangah a makaite pen kisongsaw lawi le a nuai ah teng zong gen kul vet lua kisongsaw lawi khin hi ta hi ciangin ah hih bangin mipil misiam khat in ah lentang sang a dingin ah director pu hong sepna hangin ah nakpi takin angtan huai sa ing in ah U Sep Thah, Siapi Sep Thah mate, nang a zong den a nong gen pen tawm deuh in ah, tawm khat hong behlap lai in la, zi nei khin maw nei nai lo ci a kipan zong tawm nong behlap to kei le hiah hong kithei ngei lo, hong kimu ngei lo hi photphot ei ciang a mate, ko pen nang pen sang siapi khat lentang sang a sang siapi pa kong cihcih uh hi ta. A me a koici dan a Sep Thah bek tawh kicing nai lo ahih teh tawm khat a hong bang khat in la, a next a hiah Sia Biak Sang in gen nop a om lai leh na kiging in maw. Kei innkuan sung lam pan hi leh kei ka piankhiatna pen ahih leh ka piankhiatna khua pen kha Lungthul hi in ah, tua Lungthul a kipan in ah hih Lamka ah inn le lo nei. Ahi hangin ah tu laitakin ah hih Lamka zong inn nei le Lungthul ah zong inn nei in ah ka nu le ka pate pen Lamka lam pen inn ah pen om un nai lian lo ahih ciang un ah ci in ah singtang lam ah ci ni ka piankhiatna ka khualui lam uh ci ni. Tua pen ah om lian lai un ah le kei pen ahih leh hih tu laitakin ah hih zi nei nai lo single lai hing ci hong gen nuam ing e. A ngai lai, a ngai kha numeite khawng in ah maw na thei uh leh single lai ci ei zong mi in mahmah single lai hi ei. In ah hih lentang sang pen ka ngaihsutsut ciang thupi sa mai kai ve, international level lo mahmah. In ah a panmun na pa, a panmun teng zong Sia Kap, Pu Kap Lian nong gen thei dia. En ve Delhi pan tawh, Zangkong pan tawh, US pan tawh, hia pateng pan tawh om zihziah maw kei ciang a. Ken bel hi bel a limlim i et phet a, mate et phet a, hihte pen thuman thutak vai ei. International level vai ei cih pen kimu thei e, a nasep dan teng uh hong lak teng uh maw. Pu Kap Lian in nang nong gen thei dia na i no i sang committee vai, committee a panmun len zaw deuh teng le gamdang kizopna teng maw. Ai ve, in ah, Lentang School bel tu nai a i bawlkhiak toh, i patkhiak cin in ah, hong RPUF leuleu pen ahih leh tu ma lam 2000 khit deuh lam khawng a kipat in ah i lungsim ah thu le la tampi tak hong om cin hi maw. Thu le la tampi tak hong om in i gam i lei a i haksatnate, tua ciang ah ei pen India lam pan hi ta le la a nawl khat, Kawlgam lampang pan hi ta le la a nawl khat. Tua teng a gamla lua e, mun khempeuh pan mi khempeuh in gamla si e cih na vive hi in, koi pa kiteh cih tak ciang bel a gam i capital te pan hing hi hamtang ding ahi maw. Tua ahih ciang a tua pen na khat peuhpeuh hih ding pen haksa in kikhang to lo. Tua ahih ciang a, hih u le nau zaw deuh teng midang bel kikum ngam khol sam lo in u le nau zaw deuh teng kihokhaknate khawng pan a tua dan khawng mah bek kigen in bangcih le hang na kisem khawm thei ding a, bangcih leng i hun ei bel a kiman hi thiat hi lo maw. I hun awngte khempeuh gawm khawm a phattuamna khat peuhpeuh bawl thei ding hiam cihte, i khuaituite veina, i gam i leite veina, tuate a deuhdeuh in ah i pawpial ciangin a maw, i khuaituite i nusiat a gam mun dang, gam dangte i om takteh, aw hihte khawng i khuaitui ah om in hi leh ei a dingin zong manpha mahmah ding hi cih khawng i muhte, i theih sunsunte pen i khuaituite ah kizangkhiasak nuam, kisinkhia nuam ci ni. Tua dan teng a kigawm khawm in ah a kipankhia to hi in ah, tu laitakin ah pawlkhat ten bel ahi RPUF cih khawng, unau pu tu sung ta teng mah hi lel ding cih khawng zong a ngaihsun om kha thei ding ahi zongin ah, hih pen zong tua i ci phial zongin ah, hih pen midang kigen ngam masa ngam lo, bang hiam cih leh sum ngah nai lo in ah ei i neihsate hih tengah sunkhopna maw. Tua i tak ciangin ah, hi in ah, Siapi Neng Za Mung amah pen ပညာရေးမှူး, လက်ထောက်ပညာရေးမှူး tawh hong pension hi in ah, hong pension tak ciangin ah amah mah hih a dingin ah chairman dingin ah kila in, amah pen tu-in ah Yangon ah om in, tua leh hih registration khawng zong bawl loh hong kiphamawh e. Sim sepsep theihna mong hi nawn lo. I sepnopte pen thupi luai cianga, phalna zek mah, theihpihna zek, uliante mah, a thuneite mah i theih kul ahih tak cianga registration mah i bawl kul ding hi cih tawh registration kibawl in amah mah in ah Naypyidaw khawng ahi zongin ah Khalkha a ci la state ciang bek ah hih ni cih hi in ah, ahi hang bangbang hi leh mailam ah hih pen state bek pen hong lemgai lo deh ciangin ah, gambup mah in ah i hih kul in teh cih ahih tak cianga Khalkha khawi ta leh Naypyidaw khawi ta leh tuate khempeuh a zumbai khempeuh, document laikung laidalte hong kaihkhopsak, thu le la hong kaihkhopsak in ah hong puaksak in hong submit sak in a kisam ba follow up hong bawlsak ci ni maw. In tua ciangin ah tuni ciang dong pen amah mah in ah hih pen hong makaih toto lai. Tua tak ciangin ah secretary le Pu Kam Cin Pau hi in amah pen tu-in ah tu laitak nidang a GTA i cih Yangon a hi in ah tun pen bang khawng ahi ta hiam zong thei nawn keng in ah, Senmuh Teipan ciang maw, tua pen tua lai mun ah amah kumpi nasep a nei hi in ah tua tawh tu-in ah zong tuate a sem lai pen sen nai deuh lo khawng hi kha ding maw. In amah pen အတွင်းရေးမှူး secretary hi in ah tua lo, ya, MK Lalpu bel ahih leh amah director pi maw. In tua aman ah hih mun hih munte resource om thei ding cih khawng ahi zongin ah lamlahna, tua ciangin ah fund a pia theite hih ci dan hi leh, bang a, bang ci pak hi a min zong funding theihna ding a, lai-atte pen bang ci pak hi a min, rider te maw, cihte pawl khawng aman ah kisam a sak bangbang muhna tungtawn in ah leh lamlahna, tua ciangin ah hih training sakna cihte khawng a kisam bang a hong vansak in ah NGO dang tuamtuamte tawh kithuah khawm a maw. In amah pen Delhi ah. In tua lo Sia Biak Sang tak ciangin ah tuma kum 20 lam in ah Yangon le Pateng lam ah Pasian nasepna tawh gam mial nawk in ah om suaksuak in ah amau zong ulian tampi tak tawh zong kithei leh tua khit tak ciangin ah hua teng ah i minam min mah tawh zong na tampi tak zong a mumna tuntunna uh na na sem to leh deihsakna lianpi tawh naupang pattahna khawi zong a tuamtuam sep le bawl tampi tak na nei uh, Pasian thu bek gen khamangthang bek hi lo maw. In tua tawh hi in ah amah pen Pateng ah tu in ah RPUF member in amah tawh Lalpu tawh Malaysia Thang Bawi, Pu Thang Bawi maw, in Sia Biak Sang i nau mah hi in ah amau gel bangin hun tampi tak pia in ah gamdangte tawh kizopna, kithuzak nading Zoom tungtawnte khawng ahi zongin ah, tua ciangin ah Thang Bawi in ah technical lampang bang khempeuh pen hong hihsak pha deuh cihte pawl. Tua khit tak ciangin ah Australia Pu Nang Khan Khup maw, in khatvei la Zomi bang hi pai a media i thugen pen hi in ah amah zong Australia, amau pen Melbourne ah le khat hi ci ngei om nau maw. In tua khit tak ciangin ah ya US ah kei tawh ya Pu Lian Bawi NK Naulak maw, in amah pen hua nisuah lam, New York lampang khawng khat hi in ah, nai thum bang i omna kihal in amah pen hih US ah ko gel Tawan Khanpi maw. In tua ciangin ah Sia Tuang Bawi, Pu Tuang Bawi pen hua tu laitakin ah LCC Siamah Ciang sang ah sem in amah zong sangkahna tuamtuam khong tawh zong a om omna panin ah hi mai ci ni, tu lian laitak Kalaymyo ah om, amah zong member. Tua khit tak ciangin ah, ya, kua ya, Pu Son Thang, Pu Vung Son Thang hua Norway lamah Europe lam tavuan khanpi hi. Tua ciangin ah, sum kem le la, bang ya, sian te pen hua Pu Thuam Za Thawng, Siapi Thuam Za Thawng pen amah nung diakin ah ong nusia mawk in a poi mahmah in ah ci kha maw. In amah pen zong, Kawlpau in ah mulah tan ciang uh tawh ong pension in ah RPUF ah sum sianpi in ah a kikoih pah hi in ah, aman hong nusia in ah, tua khit tak ciangin ah tun Pu Kham Than Lian ci kha maw, in amah om lai. Sum amah pen sian lamah amah zong sangah ci kha sangpi ah, staff khat, piada maw bang a ya lai a hiam khat hi in ah cih bang teng. Tua bang teng tawh tua hi RPUF ah na na kipankhia in ah tu dong tua ciang ah RPUF hi Lentang School a dingin ah, Siapi Sep Thah le aman kithuahpih ding Lalpute hua, ci kha Nu Lian Man Lal Lian te khong mah tawh maw, in Nu Lian Man Lal Lian zong pen vai khempeuh information khempeuh deih tak ciang a amah nawh tak tua teng khak a kici tua man zaih te pawl. Tua ciangin ah a zum a tavuan khan khong a tusak koih zel mai ci mai nei, khasum kipia zo lo ahih ciang a. Tua ciangin ah, ya, Sia Biak Sang te u, U Son Muan, Dam Son Muan, amah pen ci kha hausa lah hi si teng tawh. Mah pen tawntung a sawl takpi a taisuk taito ma kizang leuleu cih bang dan in ah RPUF member te mah tua bang dan teng kihi ei cih hong pulak hi nei le lungdam ei. Lungdam ei mete, kicing takin hong pulaksak na hi teh, tun Sia Biak Sang in mete gen nop na nei lai leh tun zong hong sau pian ta hi ciangin ah mate tua Sia Biak Sang khit ciangin ah i hunte a tawpna lamah i mang, i hial bawl nuam in, i hial bawl nuam a mate tua mah in ah khatvei i gen pha lai ding hi, Lentang sangvai tawh kisai huh nopna, panpih nopna na nei uh leh zomiwomenpower@gmail.com tua tawh tu mahmah in ah hong zel phei pah un ci mate. Na muh phetphet un, na zak phetphet un ah, hong zel phei pah un. Tua khit ciangin ah, Malaysia ahi ta le zong mate, Malaysia panin zong na piak nop uh om leh tua nong muh teng khat peuhpeuh kiangah hong dong le uh teh, a diakdiakin ah tuni a live bang na bang khat nop uh leh Malaysia Women Power Ni Nuam Facebook tungtawnin ah zong na hopih thei hi uh teh. Ko khat le khat na kithuza ding ung a, a kisapna munah mate na tun pelmawh ding hi ung ci hi teng pan hong gen phapha nuam ing ei le, Sia Biak Sang a sam hi pah ni. Ai le lungdam mahmah, i hunte kicing khin mahmah in ah gen ding, gen beh ding zong kisam om kei phial in ah. Bangmah hi zongin ah hih bangin ah vai hong hawmpih, hong makaih ahi Zomi Women Power te na min uh la ngaih ei, ahi hangin zong min ngaih maimai hi lo in ah, Zomite tunu na hihna uh, tutung in ah Zogam Zomite ding nasepna, hanciam a nasepna kipualak mahmah lengleng khat no hangin ah nakpi-in tangzai ding, thahat ding ahihna kilang ahih manin ah tua lungdamna hong ko ing ei, tua teng kei a hisak ni le lungdam ei le. Lungdam mahmah ei mate, Zomi Women Power te pen ka gensa mah bang a kisap leh Zomite adingin khantoh nading ahih nak leh a kisap leh speak out ngiat ding a, a dingkhia ka hih man un ah tunin a kisap mahmah Lentang sangin adingin ah mate a kisapna uh hih tungtawn a hong genkhia ka hih man un ah mipi in tha nong piak siam ding uh ci hong pulak ung in ah, tawpna thu, Sia Kap Lian nang nong ngetsak ding hiam le mate, hun zawh lungdam kohna mate. Aw, aw, lungdam hang ei. In tuni-in ah host hong sepsak Pi Lulun le media lamah Pu Pau Mung Naulakte maw, in amau nupa tungah nakpi takin ah lungdam le tua banah view hong na etsak, online tungtawn ah hong na etsak, hong na share sak, comment ngaihsutna tawh tha hong pia khempeuh tungah zong lungdam. Tua banah neih le lamte i sik lo a, i gam i lei i minam itna veina deihsakna tawh, tawisang nopna tawh tha hong pia donate khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam ung. Pasian in ah a zah tampi in ah thupha namkim tawh hong phungvuh in ah hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah hun zawh nading lungdam kohna nei ni. Kong biak ka nungta vanglian Pasian, lungdam ung ei Topa, leitung kiu li mun tuamtuam pan ah ka omna uh, ka gam ka lei uh, Pa aw, ka nusiat na sa uh hi mah leh ka tuntunna pan ah vei kik en kik in ah ka gam ka lei vuahna khat teitei khantohna ding a sem ding cih lunggulhna lianpi tawh tu-in ah Topa, a bulpi, pilnate bulpi, pilsin theih nading in ah lentang school cihte ka na kipan uh a, tua tungtawn in ah Pa aw, mun tuamtuam haksatnate hong panpih ding in ah leitung kiu li pan nangmah hong it minam a vei, gam le lei a zun nuam ngiatte in ah Topa, neih le lam tawh hong pan theih nading uh cih tangkona, mipi tungah huhngetnate ka neihna uh ah Topa, nangman ka hunte nuamtak hong gualzawhpih bek tham lo in ah tuni in ah hong etsakte, tha hong piate han ah zong ka lung uh dam hi. Topa, nangman amaute hunte, Pa aw, thupha hong piaksak in. Pa aw, amaute sepna bawlnate thupha hong piaksak in. Tua banah duhnate khempeuh tungah zong ka lung uh dam hi. Nangman a neihsate uh picingsak in, thupha hong piaksak in. Mailam nuntakna kalsuannate uah lawhcinna a ngah sem theih nading uh thupha hong hisak in ci-in le tuni hunte geelna khempeuh Topa, Zoom live te ah Topa, haksatna bangmah buainate om lo a nong gualzawhpihnate lungdam ko in Jesu min tawh thu ngenin hong kiap uh nungta Pa Pasian aw. Amen. En, lungdam mahmah ei mate. Hih hangin a en kik ten zong mate na share, na lungsim uh a sukkhak leh, deihtakin ah hong contact pah un mate. Ko innkuan mahmah zong a genthei mahmah, naupang a ding mate, naupangte a ding khat hong bang khat pah nung ei mate, tuni in ah ko innkuan in ah naupang khat 140 mate. Tua dan mah in ah no zong hong at suk un la, hong contact un mate. In ah i Facebook nong contact thei kei uh leh ka phone number ahi leh 503-757-0408. Tua tawh hong contact un ci hong za phapha nung, hong gen phapha nuam ing ei leh. Zomite i omna tek ah om nuam, sun pha, zan pha ci ni ei leh, lungdam. Zing pha. Au. Na min bang a leh? Morning. Morning, miss. Morning. Morning, morning. Pasalun.